So religious and political voice in tuzaan ah nan kut kan tlaih hna. Se tuzaan caan ah hin hika hin special guest kan ti lai cu hika hin Salai Mang Bawi he biaruahnak kan nei lai i tuzaan kan i ruah hnga dingmi hi kan miphun nih kan herhmi mental health kong lungthin lei ngandamnak he pehpar in tuzaan ah hin bia kan i ruah lai. Cucaah cun mah hihi kan miphun caah a biapi taktakmi a si. A ruang cu ram thumnak ah kan um, tulio kan ram a buai liopi a si. Cucaah cun ahopaoh he lungthin lei ah damlonak tete, stress a ngahmi tampi kan um i cu kong he pehpar in zeitindah kan damlonak a si, hi mental health kong he zeitindah pehpar in timi kha hika hin Salai Mang Bawi nih tuzaan ah hin biaruahnak an kan ngeih lai i hika hin an kan van zohtu nih khan a hram a thawk ah kan van sawm duhmi hna cu tuzaan kan biaruah dingmi hi a biapi tukmi a si caah share te kha van kan bawm cio hram uh timi kha a hmasa bik ah van sawm kan duh hna. I mah hihi a biapi ka ti na cha in zei he dah ka van tahchunh lai ti si ahcun mifim nih an chimmi cu phone hi kan i cawk tikah a man a fak i a kuai sual lai ti kan phan ruangah a case kan cawk i a case tein khan kha phone kha kan cover ti si. Le phone te hmanh hi a kuai sual lai, a rawk sual lai tiin a case kan cawk i kan cover a si ahcun kanmah minung chinchin phone nakin value tam deuhpi tampi a ngeimi tangka man in cawk khawh a si lomi minung kan nunnak hi zeitindah kan i cover ve lai, zeitindah daithlan in kan um khawh lai ti kha a si. Cucaah cun tuzaan kan biaruahnak hi a dang kong a si lo, kanmah pumpak cio ca kong a si caah khan a biapi taktak i cucu zeitindah kan ngandamnak ding caah siseh, kan khuaruahnak lei kong ah siseh, ngandamnak ding caah khan a biapi tukmi si caah zeitindah kan i cover ve lai timi theihnak ding caah tuzaan ah hin ka hen Salai Mang Bawi he biaruahnak kan van nei lai i cuti si ahcun kan biaruahnak chungah kan van lut colh ko lai i se Salai Mang Bawi atu zaan ah bantukin biaruahnak caan ṭha na van ka pek caah khan kai lawm tuk timi kha na sinah hmasa bik ah van chim ka van duh. I cu ve bantuk in tuzaan kan biaruahnak kong he pehpar in na cawnnak kong a si ah nangmah na pumpak background, na khua, na unau ti bantuk tete cun Australia na umnak zong a sau cang maw? Ti bantuk tete kha hmasa bik ah introduce tuahnak van si ta seh law cu khawh cun biaruahnak chungah kan van lut te lai. I introduce tuahnak caan van si ta seh law nangmah nih caan van lak ding in kan van sawm. A hmasa bik ah hi bantuk in ubik na ka sawm le na cungah kai lawm tuk hringhran. Um, na, nang cu na channel hi tampi nih an zohmi si mah bantuk hna na ka sawm ve mi hi hmasat bik ah kai lawm tuk timi kha van chim ka duh. Cun keimah ka min cu Mang Bawi ka si i ka umnak hi Australia a si. Kan khua cu tlangrua a si. Australia hin kan chung tein kan um lio a si. Australia hi 2008 dih hrawng ah khan kan phan. Lamah khan tutiang hi Australia kan chung tein kan um rih i mah khan sianginn kai i tikhan rianṭuan. Mah kha Australia i ka tuahmi tam cem cu tawinak in chim ahcun mah kha si. Cun mino cawlcanghnak zongah ka rak i tel bal. Biaknak lei zongah siseh, cun a dangdang zongah community lei zongah ka ti khawh tawk tein ka umnak hmun te rak i tel bal. Ka lawm. Siseh, kan i lawm. Zei ruangah dah mental health kong he na cawn timi te hi van in hal ta ning law ka biahalnak chung tak ka van luh hlan ah. Uni ka dih le ka dih bak khan tlawmpal rian ka ṭuan i kum khat ka tlin hlan ah khan mental health lei hi ka rak seh sa ngai i sorry ka rak ka rak uar ngaingai. I mah ahcun tlawmpal kum khat deng ka van ṭuan ah khan suicide prevention i kan manager pa he hin kan rak i tong. Lama khan ah ka sei un sai ti kan kam kan tuan company ah khan suicide prevention kha adang program dang te a thar at o thing charak um na kan a thar tuah ding kha van um me ma ah khan ka sei un ka ka interest ngai ti kha ka ti tikah cun tlawmpal um thlan hnih thum ah khan a van ka auh colh le mah ah khan mental health ah khan ka rak ṭuan. Zei ruangah ti ahcun um, minung kan nunnak ah hin kan chim lengmang mi lawmhnak te pawl maw hnangamnak te pawl kan timi hna hi kan thinlung ah rak um cu. Si. Mah tikah khan a khi cemcem ah khin a rak um i asinain caan tampi ahcun thil dangdang ah khin kan rak kawl. A biapi cem ah ka ruahmi cu kan lungthin ah hin ṭha tein kan i zohkhenh thiam hmasa ahcun thil dangdang nih hin siloin kan lungthin ah hin lawmhnak te pawl hnangamnak te pawl a rak um. Mah ruangah cun mental health ka seh sang ai cun uh, midang ka bawmh khawh hna la ti ka ruahnak lam hi mah zong hi si. Kei lawm. Se se a ṭha tuk. Mah hihi a biapi bakmi si. Vawlei cungah rum timi hi phaisa ngeih te pawl hna hi a rak si rua kan ti i cucu a rak si lem lo. Kan neih ciami thil chung tein i lawmhpi zia, i lawmhpi zia thiam ti bantuk te mu, i nunpi zia thiam ti bantuk. Kha bantuk te kha vawlei cung minung lakah ai nuam bikmi le a rum bikmi an si ko ti si i kha bantuk thinlung te van hrin i van i nunpi khawh kha biapi tukmi a si. Cuti si ahcun biahalnak chungah van lut sih law lungthin ngandamnak ngandamnak hngalhthiamnak kong he pehpar in a pakhatnak ah biahal kan van duhmi cu lungthin ngandamnak nih nangmah pumpak caah zeidah a sullam a ngeih maw? Cun kan miphun le community ah zeidah a biapitnak zeitindah na hmuh ning a si timi te kha pakhatnak kan biahalnak van siseh law te. Keimah pumpak ah hin um, a ka a ka sei a ka interest ter cem hmasa tu hi mino rian ka ṭuannak in si rua tiah ka ruah. Mino pa hi kum zeimawzat ka rak ṭuan i ka zoh tikah hin atu kan mino kha kalchia pahnih karlak an um cang si ti. Kalchia pahnih karlak an um cang tikah hin kan ngeihmi kan kalchia nih khan le ṭha tein a theithiam a theihthiam khawh lomi hna mino an tampi cang. Khattelei kalchia zong ah khan le theihthiam khawh lomi khan um karlak bak an um tikah khan mah nih cun caan tampi ah cun kan theihthiam piak lomi hna harnak he pek tawn hna. Mah nih khan mino rian ka ṭuannak ah hin number one ahcun ka ca i sullam a ngeihter hmasa cemtu cu mah kha si. Mah nih khan ka tuak tikah khan ah hmailei ah minung tampi ka ti lo, minung pakhat pahnih te tal kan mino nih a herhmi an um te sual ahcun ka ti lai. Mah ah khan mah nih khan keimah pumpak i um, sullam a ngeihter hmasa cemtu cu mino rian ka ṭuannak in si rua tiin ka ruah. Cun kan miphun le kan community ah biapitnak a ti ahcun minung kan si le biapi tuk. Kanmah community le miphun lawng si lo. Atu rian kan ṭuannak ah Australia miphun ca vawleicung mi minung a simi paohpaoh caah cun mah uh, mental health kan thinlung ngandamnak hi biapi dih. Tuan deuh na ti bantuk khan thil dangdang tampi kan ngeih zongah kan thinlung a rak dam lo ahcun kan i enjoy kho hna lo. Caan tampi ahcun mah kha uh, kan i lawmhpi dingmi thil, kan i enjoy pi dingmi thil kan kawl tuknak ah khan enjoy kho loin kan um viar. Le mah ruang cu kan miphun le kan community zongah a biapitnak hi ti ko rih ahcun atu cu a tuan deuh rih i tampi kan hmuh khawh lomi thil zong a tampi rih lai. Asinain kan kan nunnak ram thumnak kan um zongah kan ram harsatnak kan maw ram thumnak kan um zongah hin um, kan thinlung ai lawmh lo cun kan thinlung zohkhenh zia kan thiam lo ahcun vawlei chawva tampi cu kan ngei lai na tein kan thinlung ai lawm ma lo. Le mah ruangah khan kanmah miphun le community lawng si lo minung a simi paoh caah hin a biapi dih. Nangmah cawnpiaknak na van tuahmi te khan nizan nai ah khan tlawmpal te ka van zoh ve i Na chimmi kha a ṭha ngai ka ti tiah khan kei zong ka ruah ve. Le atu i na van chimmi he pehpar in cuti si ahcun kanmah miphun lakah van luh hlan ah nang zong na van cawn tikah anmah miphun dang sin zongah zeitindah na hmuhning, na experience a si timi te kha hi mental health kong he pehpar in zeitindah an rak ton ning an rak ton cio timi te kha mu zeitindah an i thlop timi te kha van siseh law cu khawh cun vang kan pehpiak ding kan van sawm duh ṭhanmi cu cu harnak cu kan hngalh khawh nakhnga ding caah kanmah Chin miphun zong nih mu kan community kan miphun nih an tonmi lungthin lei ngandamnak kongah a biapi bikmi harnak hna kha zeidah an si tiah nang zong nih na ruah na hmuh maw? Cun zei thil nih dah hi thil hna hi an chuahter bik tiah na ruah timi te kha biahalnak van si law. Si. Mah ka kal hlan te kan pa te van chim ta ka duhmi cu. Tuchun i question na ka halmi pawl hi mipi zong nih an i ruah lo ning le nangmah zong nih na ruah lo ning khin a chel cang cun khi a phi ka pekmi khi um pah tawn te la le mah kha ruah zia thiam cia te timi kha van chim ka duh i. Cun na question pakhatnak ah khan ka van kal ahcun mah hlan ah khan atu keimah rian ka ṭuan liomi hi tuan deuh ah khan cun kum 18 in a cunglei paoh hi mah le mah nunnak ai lami mu suicide prevention timi ah khan ka rak ṭuan kum thum le tlawmpal hrawng ka ṭuan i mah hnu ah khan atu ka rian hi kum 18 tang a si. Mah ahcun atu ka rian cu tlawmpal te van i dang deuh cangmi cu Australia state pakhat i cozah tangah ngandamnak department ah a ummi si. Kannih i kan focus mi cu kum 18 tang i an mental health pawl kha mu zeitindah kan thlop hna la timi a thlopnak mental health an ti ti le psychiatry an ti cang i mah ah khan mental health clinician pakhat in ka ṭuan. I mah ka ṭuannak ah hin tampi miphun dang zong nih na question khi ka lawm na cu zeilo zeitin dah an ton ve timi kha. Si. An ton ve ti ahcun mah kan ṭuannak hi tertiary service an ti i cu tertiary service timi cu mah kan umnak ka ṭuannak state ah hin a last stop kan si cang. Mah ruangah cun kan team ah hin professional kan i cawh viar. Psychiatrist zong kan ngei, cun doctor phun dangdang pawl zong kan ngei, cun dietitians, nurse, social workers a phunphun kan i cawh dih. Le mah i an ton mino pawl nih a hleice in kum 18 tang hrawnghrang i an ton bakmi ah hin depression hei ti bantuk, cun anxiety ti bantuk, cun a hmunhma nih hin a ngeih i trauma hi a tam bak fawn. I cun neurodevelopmental issues hi mah bantuk cu zeidah an si tu ADHD hei ti bantuk mu, autism hei ti bantuk, khi bantuk a phunphun zong khi um a si. Mah hi mino nih hin an timi cu research an tuahmi ah mah kum hlei adolescence an ti tleirawl kan ti la cu mah lio hrawnghrang an mental health hi ṭihnung khun an ti si. Zei ruangah kan ti si ahcun an taksa an pum kha an ṭhen lio si mu. Ngakchia in upa an van kai lai bantuk khi si mah ah khin zeidah mino training zongah ka ti tawn ti ahcun identity timi an kawl lio si. Identity hi a fekmi an ngeih rih lo caah zei bantuk minung thla ka si, zei bantuk hi thla ka dirhmun si timi kha fiang tein an hngalh lo i an kawl lio a si caah hin Mirang holh in confuse a tam tuk. Zeisat kan fian lo tikah mah tikah cun mah ruangah khin social media te pawl zong nih siseh, an hawi le kom te pawl zong nih siseh, influence an fawi tuknak le rawh an fawi tuk lionak a ruang cu mah lio te ah kan si. A biapi tuk cu teh. A biapi tuk. Le mah an ṭhan lio te si tikah khan khi mah ruangah cun mi zei siseh thla ka si dah timi an theih lo ti khan an pawngkam nih khan atu kan chan le bang ahcun social media te pawl nih hin zei bantuk minung dah kan si awk a si timi an kan chimh caah mah ruangah kha pawl kha a lak kan thiam lo ahcun kan pawngkam nih an kan chimh ning paoh ah khan kan tlau ahcun kan vaivuan ko la donghnak ahcun. Mah tikah khan atu lio ka kal ka ṭuanmi he hoih cu mino lei kong deuh van chim ta ning law. Mah tikah khan mah bantuk kha tampi an ton tikah an pawngkam i bawmtu ṭha an um lo le bang ahcun ṭih a nung tuk cang. Le makha mino lei an tonmi cu si le cun upa lei te pawl si zong ah hin a rak biapi bakmi cu rian te pawl kan ṭuan chungkhar ca kan zohkhenh te pawl zong hi a ṭha tuk. Upa an si zong ah mu hi cu tuan deuh ka experience ning ka chim ahcun a ṭha tuk natein kan thinlung le kan taksa a ṭhihmi tiang kan tuah tikah hin ṭih a nung tuk. Mino zong ah siseh, upa zong ah kan thinlung le kan taksa a ṭhihmi tiang kan tuahmi ah ai tel tawnmi, ka hmuh tawnmi ah maw ai telmi cu drug te pawl zong a si kho. Zu te pawl zong ai tel kho. Cun din lo bak i rianṭuan te hna hi ai tel kho. Zei ruangah kan ti si ahcun minung hi an kan sertu Pathian hrimhrim nih hin dinhnak in kan serpiak mi si cang. Mah dinh kan ti tikah hin kan taksa dinh lawng si lo, kan thinlung dinh zong har ka tel. Mah dinh kha kan tlolh sual ahcun caan a kal deuh deuh te lai i an kan ṭhih khi fak tuk in kan tuar te la. Le mah ah khan na question pakhatnak kha ka van answer kho maw? Se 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 kha kha ka ka zawn ah khan se na van answer ko le atu cu kan community le kan miphun nih kan tonmi thinlung lei maw ngandamnak kong ah zeidah a biapi bikmi harnak hna he an si. Nihin ni ah kan miphun nih cu lungthin lei Mental health lei ah hin ka ton maw ton lo maw zeidah a si set ti ka ai fiang lomi zong tampi kan um lai caah khan mah na van hmuh ning dan te kha van kan chim law cucu zei nih dah a chuahter timi te kha mu. Mental health hi um, khuaruahhar ngai pakhat a si ve. Zeiruang ti si ahcun atu kan nih kan ṭuannak hi hospital he bak ai ṭuan in kan ṭuan cu mu. Emergency department silo hospital ah asilole GP an ton tikah a zual tukmi minung pakhat silole mental health le amah le amah mino an si ahcun amah le amah nunnak ei lami maw self harm ti bantuk pawl maw an rat tikah an tuah khawh ti lomi pawl cu kan sin an van kuat hna cu mu. Mah tikah khin mah doctor cio te pawl zong siseh mah i emergency hospital te pawl i an zoh ning hna le kan zoh ning hna he ai dang ngai tawn. Oh. Le mah tikah cun kan miphun lak zong ah hin caan tampi ahcun depression ka ngah, anxiety ka ngah kan ti tikah hin kanmah nih kan ti sawsawhmi a si sual lai ding zong kha ṭihnung ngai. Atu kan ṭuannak ah tampi kan hmuh tawnmi cu Mirang lak zong ah hin mah ticun mah ticun an van ti natein kan sin an rat tikah hin kannih nih kan hmuh ning cu rak i dang ngaingai. Oh. Le mah ti buaktlakpi i ka chim ahcun kan rak ruah ning pi hi rak si lo kho ca tikah hin kanmah zong nih zeidah kan tuah tawn tiah cun um, ralring tein assessment kan tuah peng. Ralring tein assessment tuah lo i kan ruah ning sawsawh lawng kan chim tikah anmah hmanh nih cun caan tampi zeidah um tiah cun social media i kan hmuh a tam tukmi pawl khi khi khin self diagnose kan ti tuah tawn. Mah le mah khi zawtnak kan i pe tawn. Taka depression ka si cucu ka si kan i ti tawn. Le mah pawl khi ṭih rak nung ngai. Zei ruangah tiah cun specialist ngaingai kan ton hna lo ahcun thil hi rak ṭih rak nung ngai. Le mah ca khan chim ka duhmi cu kan miphun hoih zong in mah tipi cun buaktlak pin mah ti sin mah ti si timi cu chim har ngai. Pumpak in tonmi si le pumpak ah assessment tuahmi si cu mu. Mah caah cun tahchunhnak ah ummi cu depression ah khin um, a chronic mi a fak bakmi um i a cheu cu situational an ti reactive depression timi um. Mah cu zeidah si ti cun thil pakhat khat minung nih kan van ton tikah ngaihchiat a thiammi kan si caw. Vok tiah kan ngaihchia. Khi bantuk pawl. Natin mah kha kan chungkhat na pat khat an thi maw ngaihchiatnak kan van ton tik te pawl ah khin a van chuakmi pawl an si. A ngaingai ti ahcun anxiety le depression hi minung nih kan ngei dih. Ngei lomi hmanh kan um lo. Anxiety le depression hi ngei hlah usila minung hi kan survive kho lo. Tahchunhnak atu chun nangmah le keimah kan i tonmi hi nazi cu zadah kan i tong la timi hi um hlah seh khi zeihmanh ah rel hlah veve usih law atu nazi te man kan i tong kho la lo. Minung kan survive nak ding ah hin kan rak herh veve mi si. Natein Zeitik ah dah a ṭhat ti lo ti ahcun lungretheih awk a si ti lo hnu, ngaihchiat awk a si ti lo hnu, ṭih awk a si ti lo hnu ah kan ṭih peng rih, kan lungre theih peng rih, kan ngaih a chiat peng rih ahcun cu ahcun ṭih a nungmi ai cang cang. Silo cu minung kan nunnak ahcun lungretheihnak cu um dih ko cu. Lamah tikah khan buaktlak in kan ti kan chim tikah hin mah ruangah cun zeidah keimah zong nih training ah ka chim ka chim ka chim duh ti ahcun ka chim tawnmi cu mental health te pawl i thlopnak ding ahcun tangka tam tuk a dih peng. Budget hi tam tuk a dih. Mah ruangah cun Australia te pawl, US te pawl, US cu tampi ka thei lo mu. Australia te pawl ahcun kan pawngkam ah hin bawmtu ṭha an tam tuk ko i ṭha tein a hngalmi nih assessment ṭha te tuah i mah te khan i thlop ding si. Cun minung hi ṭihnung ngaimi cu kan ruahnak hi si cu. Micheu tampi cu kan ruahnak nih an kan hlen i kan ruahnak hi kan ruahmi hi kan i zumh tawn. Minung pakhat hna khi a ṭhalo ngai na ruah khawh ka ruah khawh. Mah kha kei zumh ahcun a ṭhalomi bantukin ka chawnh khawh, ka biak khawh, ka hmuh khawh. Cu ve bantukin anxiety, depression ti bantuk pawl kan thinlung ah a um tikah hin zeidah a tuah ti ahcun kan hmuh ning he thlen. Tikah number one ah kan hmuh ning, kanmah le kanmah kan hmuh ning he kan i hmuh ning a thlen. Number two, kan pawngkam i minung pawl kan hmuh ning hna thlen. Number three, kanmah nih vawlei cungpi le tahchunhnak a laimi kan si cu kan community le kan biaknak kan hmuh ning he thlen la. Mah pathum hi kan a thlen peng. Cucu a thlenmi cu positive lei in si lo, negative lei in si peng. Tahchunhnak ah keimah hi a tling lo bikmi ka si. Zeihmanh ka si lo. Nun, nun, nun zong ai tlakmi ka si lo. Nung ding ka si lo ti bantuk pawl mu. Pahnihnak ah mi vialte kha ṭha lomi an hmuh dih. Pathumnak ah vawleicung le Khrihfabu le community zong kha ṭha lomi an hmuh viar. Mah kha example tlawmte lawng siseh mu. Phunang chim a ṭha lomi lei lawng te an kan thlen. Cu tikah ka ti pengmi cu mental health hi amah te lawng ah hin dong selaw, amah tiang lawng ah hin dong selaw, a poi tuk lem men hnga lo. Asinain ṭih a nungmi cu a kan tuahtermi pawl le a kan tuahter lomi pawl thil a ummi hi ṭih a nung. Micheu cu a tuahtermi hna cun mah le mah i thahnak a kalter hna cu. Si si. Cun mah le mah self harm a kalter hna. Cun a tuahter lo tuahter lomi a ṭihnungmi cu community hei ti bantuk, cun chungkhar hei ti bantuk, hawikom ti bantuk pawl in i pheu, isolate i tuah mu. Mah bantuk pawl hi an kan a chuahter rih fawn. Mah tikah cun an kan tuahtermi le tuahter lomi thil ah hin a um caah hin ṭih a nung. Le mah kha buaktlak in kan community kan miphun aiawh ka chim ahcun mah pawl an kan tuahter lim tuahter lomi thil kan lungre theih cu minung phung, ngaihchiat zong minung phung, ṭih zong minung phung asinatein van van funtom ka duhmi cu ṭih awk a si ti lo hnu cun uh, thinphan awk ngaihchiat awk a si ti lo hnu zongah kan ngaihchiat peng, kan thinphan peng, kan ṭih peng ahcun pawngkam ah bawmtu le assessment ṭha tein i tuah i i thlopbul ding an thazaang ka pek lengmang mi si. Ke lawm. Si, a ṭha tuk hringhran. Tuzaan kan biaruahnak mental health kong hi cu kei zong biahaltu ka si ko natein biatak tein na biachimmi hi ngaih kai tim. A dang cu hlan i biaruahnak ka tuah tawnmi cu nainganzi kong a si ah, biaknak kong a si ah, bia ka ruah hna tikah hin a hram a thawk in a dongh tiang hi picture ka tuah khawh dih ka ti lai cu. Zeitindah bia ka hal hna la le ka donghter lai timi cu khua cun ka tuah hna hlan zongah a si ah cun khatkhat cu ka relmi le ka ngeih pengmi thil a si caah mu vei fawi tein khin a hram a thawk in a dongh tiang zeitindah ka kalter lai timi cun an chim hnga dingmi ka chim hnga dingmi kha ka mitthlam in ka cuanter khawh dih. Natein caan nangmah he kan i ruahmi hi cu ka ruah khawh lomi khi a si. Cucaah cun na bia hi kei zong nih ṭha tein ngaih kai, kai tim ve. Le mipi hna zongah ṭhahnemnak tampi a chuahpi lai ti zumhnak ka nei. Hi bantuk hi awareness tam deuh kan miphun nih kan tuah a hau i mu. Atu nai na van chimmi chungah khan Zei bantuk te khi dah cu mental health kan timi lungthin lei ngandam lonak ding caah khin a chuahter khun bikmi a root cause khi a si timi te kha fiang deuh tein cuka zawn te a point te cu van in hal ta ning law. Mm. Siseh, mah kha ka van philh pah tak te. A chuahtertu ah hin phun khat lawng hi um theng lo. Mah hi um, kan biakmi Pathian zong nih hin taksa thinlung thlarau a dammi sin kan duh cu mu. Mi hi a rak thuk tuk tete. Mental health i mah bantuk ka ṭuan ko ah hin thuk chinchin in a ka pemhter mi hi. Mah he pehtlai cun zeidah a rak um tawn ti ahcun number one cu kan taksa kan pumsa a si ko. Number two, tahchunhnak ah rak ummi cu kan taksa kan pumsa cun zeitindah kan kan thinlung hei ti ko si mu. Kan psychology, psycho lei ah. Mah cun social, Social mah ah hin mah pathum hi a rak i pehtlai. Tahchunhnak ah assessment kan tuah tikah cun zeitindah kan tuah tawn hna tiah cun an rak chuah hlan ah an nu le pa zei bantuk, an chungkhar an pi le an pu zei bantuk. Takau. Number two an chuah lio an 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 pawi an nu le an pa nih an pawi lio hna hin family violence te pawl um maw? Cun alcohol le drug te pawl an tawng maw? Cun an chuah hnu ah teh zei thlalawh? Zeiruang ah dah an chuah lio ah an zaw lo natein an chuah hnu ah an zawt? Zeidah cangmi thil um? Mah ruangah cun a biapi tukmi cu kan taksa zong hi rak biapi tuk. Kan pumsa. Cun kan thinlung te pawl ah hin ka ti lengmang mi cu training ka pek tawn i ka timi cu rubbish bin si hlah u timi hi thazaang ka pek tawn hna. Rubbish bin cu zei bantuk dah tuchan ahcun ka tahchunh ti ahcun mi nih a ṭhahnem lomi bia, mi kong, zeihmanh i kan ca a ṭhahnem lomi tam tuk an kan chimh duhmi le an kan chimhnak hmun minung si hlah usih timi a si. Sokolo maw hnawm ahcun kan duh lomi le hman awk ṭha lomi kan hlonh ko lo maw? Si si. Atu chan zong ah hin rubbish bin kan si tawnnak a lam cu. An Khrihfabu kong si zong ah community kong si zong ah pumpak kong an kan chimh tik zong ah hin a ṭhahnem lomi cu khi ngaih ding a si lo. Mah nih khan tunai ka chimmi kan thinlung kha rak hnawmhter cang cu. Cun mah ah khan zeidah ai tel cu social kan social life ah hin mino mino rian ka ṭuan lio ah kan mino pawl thazaang ka pek pengmi hna cu zeitluk in dah mino group te pawl kan um i Hla kan cawn i kan i hawikomh timi a man a sunlawi ning hi ka chim peng. Ziah ti ahcun suicide prevention ka ṭuan lio ah hin ka hmuhmi cu minung pakhat pahnih te tal hi an pawngkam ah hin dawtu, zawnruattu le harnak an ton caan ah chimh ding, ngaihchiatnak an ton caan ah chimh ding minung hi ngei hna selaw nun a huam dingmi an tam tuk. Van tuak ko law minung cu Ngaihchiatnak ton caan zongah chimh dingmi ngeih lo, lunglawmhnak ton caan zong ah hrawmh dingmi ngeih lo ahcun tonmi ka santlai lo men lo cang cu. Si si. Ah, tutan ka tonmi cu ṭha tuk la anih bak ka chimh na le kan i ceih la. Le ti ah khan social life ah khan dawtu le hawi le kom te pawl zong kha rak chambau tawn. Mah ruang cun an pathum ning hin a biapi taktakmi ah ai telmi an si. Pakhat lawng si lo. Tahchunhnak a um tawnmi cu ngaihchiatnak kan ton tik, lunglawmhnak kan ton tikah kan hrawmh dingmi hna le kan chim dingmi kan chimh dingmi hna an um tikah hin research an tuah ning ahcun 20% cu kan tuarmi le a fahnak he zorter ti si cu. Mah ruangah thazaang pek ka duhmi cu atu mental health lei te pawl zong hi bawmhnak hal tikah hin atu a zohmi pawl zong a hmumi pawl zong hi um, thazaang pek ka duh ngai hna. Mah ruangah dawh la Kawl holh in in chim tawn ahcun a zin phun an ti ma cu. Si si. Uh, mah an tuah tikah khin a zin phun tik hna khin tampi thilrit a zang tawnnak khi mi khi rak si ve. Si. Le mah pathum kha kan taksa, kan thinlung, cun social mah pathum he a biapi tak in kan i zohkhenh dingmi le kan i take care dingmi si. Laimi mino he kan thinlung, Kan i take care kho, kan i control kho ti an hmu maw tu lio kan dirhmun na zoh tikah? Um, tampi cu ka thei thlu lo. Natin ka rian in pakhat ka hmuh tawnmi cu um, kan i take care khawh lonak pakhat hi cu ih lei hin si rua ka ti. Le tuan deuh i a chuahtertu kong zong ah hin mino ca le bang ahcun a ṭhang liomi ca le bang ahcun ih hi a biapi tuk. Tahchunhnak ah minung hi upa zong kan si ko cu. Upa hmanh dawh kan ih lo kan mitkuh cim lo deuh cun kan thin tawi cu. Cu ve bantukin it lo in sau deuh kan um deuh kan um deuh tikah hin kan i ruah lo kar te khin an rak kan ṭhih tuk tawn. Cucaah cun atu chan ahcun phone le zeilo te pawl hi a ṭhawng tuk cang i mah nih hin ih an kan donh ngai tawn. Le mah ih an kan donhmi hi mino caah cun ṭihnung ngaingaimi pakhat a chuahter te ding a si. Siseh, kan i lawm. Seh, ih hi a rak biapi bak tiah mental health kong he pehpar in na van chim duhmi a si i, seh ih hi ngandamnak ca zongah biapi kan ih mitkuh cim tein kan ih lo zeilo lo ah khan cun seh a zei le a zei paoh kha an kan hnursuan dih i Cuti si ahcun biahalnak chung te kha hika hin an kan ngaitu kha hika hin sau a dih tiang kha ngeih khawh kha van kan zuam piak u law cun hi kong he pehpar in nan ruahmi hal nan duhmi tete hna a um si ahcun a donghnak lei ah khan biahalnak tete zong kha kan van nei te lai timi te kha hin van theihter kan van duh chung hna. Nan thinlung ah ummi nan siaherhmi tete kha comment ah khan van ṭial te u law. Si ahcun biahalnak pathum chungah khan van lut tuah u sih law mi nih an soiselmi le theihhngalhnak kong he pehpar in lungthin lei ngandamnak kong he aa pehtlai in ningzahnak, zorternak le lungtho tein biaruahnak thazaang peknak caah zatlang bu pakhat dirhmun in zeidah kan tuah khawh, zeidah kan tuah awk a si timi kha biahalnak van siseh law ka biahalnak kha na van fiang ko lai dah ka zumh. Mm. Mah hi a ṭha takmi question si. Mah ah hin ka hmuh khawh tawk ah a biapi bak te ka ruahmi cu a herh lomi ah hin i ceih lo hi kan i ceih lo hi kan thiam deuh hau. Kanmah business a si lomi i mah ah hin a biapi bakmi cu number one hmunhma ka tulio Laimi kan i funtom cemnak cu zarhchiar te biakinn si cu mu. Mah zarhchiar te biakinn a simi ah hin pulpit cung zong in siseh, caan a hmangtu zong nih siseh, cun social media zong ah hin siseh, cun inn lak zong ah hin siseh, mi ca i thazaang petu bia kan chim khawh lo ahhin cun lamkhamtu bia kan chim lo ding hi cu biapi ngai. Zei ruangah kan ti si ahcun minung pakhat nih a tonmi thil hi kan theihpiak hna lo tikah thilrit an i ṭhumhnak hmun ah ser loin thilrit an i chawnhnak hmun ah ser khawh fawi ngai. Mah cu kan Baibal ca zong nih kan duhpiakmi si caw. Midang ca a ṭhahnemmi bia kha i ruah u law midang ca bawmtu bia kha chim u an kan ti an kan fialmi si mu. Le mah tikah hin caan tampi ahcun atu mental health kong zong hi ka theihthiam tukmi cu a pom lomi an tampi lo. Cun na question ah soiselnak ah na ka hal lomi ah a si ko nain caan tampi an ti tawnmi cu uh, pianthar hnu te pawl ahcun mental health hi ngeih khawh si maw ti hi question nan ka hal tawnmi si training ahcun. Le ka timi hna cu ahohmanh hi kan pianthar cang kan vancung ah kan kai colh lo. Ahohmanh vancung ah kan kai colh lo. Vawlei ah kan um rih. Cu vawlei kan ummi cu kan pumsa kan hmang rih. Cun Baibal ca zong nih kan kamhmi cu harsatnak phunphun nan tong lai kan ti cu zumtu le bang cu mu. Mah harsatnak phunphun kan ton tikah khan kanmah tein i zohkhenh zia kan thiam lo ahcun uh, kan nunnak kha kan hliam lo. Tahchunhnak example kan lak ahcun Mary le Martha nih khan Jesuh ka rawl hrawn an kawh caw. An kawh lio ah khan Mary cu a pawng ah a um. Natin Martha cu ai tuai tuk. A fawinak tu chan holh kan chim ahcun a stress tuk. Zeitluk in dah a stress tuk ti ahcun Jesuh hmai bak ah a zai. Si. A ngaingai cun Jesuh hmanh dawh mawhchiat pah caw. Zei ka nau Mary ka ka khan um ko mi kha rian bawmh ding ah van ra seh mu. Ti a fawinak chim ahcun tluk Jesuh hmai hmanh ah khan a zai tiang in a stress. Atu chan i kan stress mi tampi hna cu pastor te sin ngaingai cun a zai mi hmanh kan um rih men la lo. Innchung tang ah dah ti lo cun mu. Le chim duhmi cu mah tluk in a stress. Jesuh kha pawng bak ah um ko cu. Ka chim duhmi cu minung minung a si ve ruangah khan minung sining a tuahmi a tam tuk ruangah khan mah kha si. Le mah caah cun kan community tu lo kan i funtom tu lio kan i funton funtom cemnak cu biakinn a si caah kei pulpit cung i bia kan chim tikah hin kan mipi hna thilrit a chawngtu si loin thilrit khintu si ding hi a si sual lai ding hi ka phang ngai. Le minung cu pom le pom lo cu kanmah nawl cio si. Na duh ahcun na pom khawh, duh ahcun ka pom khawh, duh cun pom lo khawh ṭhiamṭhiam si mu. Mah kha cu ho paoh kanmah nawl. Asinatein pakhat belte ummi cu Cancer in siseh, cun zawtnak dangdang in kanmah kan zawt ve lo ruangah a um lo ti le zumh lo khi cu ruah awk ngaingai cu um. Mental health te pawl hi cu a tongtu bak nih an theih tukmi a si i an fian tukmi a si i cunak hmanh in an fian ning cu hmanh cunak hmanh a biapi deuhmi cu an ton ning le an fian ning he ai dang rih fawn. Mah ruangah cun a tong ve lomi le aw zeilo hei lo ko cu Thiang Thlarau rianṭuannak hei lo ko. Thiang Thlarau zong cu a fiang ve lomi le a tong lomi nih cun hngalh khawh a si lo. A tongmi le a fiangmi lawng nih hngalh khawh a si ve. Le a dang nih an ton ruang i an chimmi le an hngalhmi le an fianmi kha a tong lomi nih a si lo, an hngal lo tiah chimpiak ahcun kan palh khawh men, kan palh khawh fawi ngai. Mah ve bantukin kan hngalhpiak hna lomi a si ca tikah hin soisel piak lennak cha cun holh lo te kan um ahhin thazaang petu kan si deuh la tiah zumhnak ka ngei. Kei lawng. Siseh, a ṭha. Atu nai na van chimmi kong he pehpar in rian tam tuk an lak ruangah na van ti rua dah ka ti. Khaka zawn a point te ah khan mu ca ka relmi pakhat ah lungthin lei a si ah lungretheih tuknak in khua kan sak i stress maw depression maw hiti kan umnak hi a ruang cu kan i tinhmi thil kan tuah duhmi thil kha kan tlamtlinh lo ruangah maw kan tuah duhmi thil kha kan tlamtlinh lo ruangah kha bantuk in lungretheihnak kha a chuakmi a si ti a si i hi kong ah hin hi bantuk thil hi kan tuahmi a tam deuh ruangah maw a si, a si lo si ahcun hi bantuk lungretheihnak thinlung lei ngandam lonak kan timi hi kan tuah khawh lomi thil zong khi seihku kan va zinmi a tam tuk ruangah maw a si, asiloah kan i tinhmi tuah kan duhmi kan tuah khawh lo ruang te ah khin dah a si bik timi te kha na van kan fianh kho deuh hnga maw? Mah kha cu a har ngaingai zei ruang ah ti ahcun pumpak cio nih ton ning ai dang lo mu. Natein a tlangpi huap in chim ka duhmi cu Kan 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 taksa le kan thinlung le kan nunnak hi dinhter awk si loin din lo tuk tiang i kan kalpi tikah tuan deuh ka chimmi ah khan khakha cu mah ah khan a si deuh tawn buaktlak cun. Le kan i tinhmi kan si lo ning pin kan i tinhmi ti ruangah maw mah mah ruang ti khan cun a chim awk ka thei bak lo zei ruang ti cun evidence ka ngei lo caah. Le ka chim duhmi cu kan thinlung le kan taksa kha a celh lo tiang in kan hman tikah cu kan hmanmi cu kan taksa le kan thinlung nih khan a chei ti lo tikah mah tu cu a chuak tawn. Le chim duhmi cu tihin um kg panga khi kalpi law fawi tein na kalpi khawh la. Pahra salok a fawi rih ko la. Natein 30, 50 si tikah cun fawi tein na kalpi kho ti la lo. Cu ve bantuk khan kan nunnak zong ah hin Thilrit kha kan i chawnh. Tahchunhnak um mi cu thil harsatnak kan van ton tikah khin a poi tuk rih lem lo. pahnih a van i chap, pathum a van i chap tikah cun a tam tuk cang le kan tuar kho tawn lo. Le mah ruangah khan kan tonmi le atu i KZ zakhat te pawl hna kan van kalpi cang ahcun kan kalpi kho ti men la lo. Le cu ve bantuk in pali panga hna van i chawnh tikah cun kan nunnak nih hin a kalpi kho ve tawn lo. A kalpi khawh lo tikah cun atu bantuk i kan duh lomi thil tampi kan ton tawnnak hi si rua tiin ka ruah. Okay, atu mino kong deuh ah khan van lut tuah usih law cuti si ahcun mino hna hi taksa a ṭhang i ai van thleng cuahmah mi an si tikah cu bantuk hna cu zei bantuk nih dah lungthin lei ngandam lonak he a chuahter bik cem hna timi te kha kan van hal cang rua dah ka ti, na van chim cang rua dah ka ti. Le kha kong he pehtlai in nu le pa hna nih teh cucu cu zeitindah kan ngiat la, zeitindah kan handle lai, zeitindah kan thlop piak hna ning a si lai kha kong he pehpar in kan fale mino hna caah khan mu. Mah mah question hi cu training phun in van kal hau lai a sau ngai la. Um, pakhatnak ah van chim ka duhmi cu caan tampi ahcun um, keimah zong nih hin mi hi ka pemhnak ke ka fiannak a sau lomi pakhat cu dawtnak hi Jesuh nih khan thla nan cam na le nan ngah lan kan ti lo. Tuah ding bak an kan fial. Pakhat le pakhat i daw an kan ti bak cu. Pakhat le pakhat i daw an kan ti le tuah ding bak an kan fial le tuah dingmi thil paohpaoh cu kan tuah lo ahcun a tuah lomi nih kan ngah bal lo. Mah ruangah cun caan tampi cun Khrihfa innchungkhar kan i ti natein tuah dingmi kan tuah lo ruangah kan i daw hlei lo. Mah ah khan tuah dingmi thil tampi ummi cu kan hmurka kan hmanmi hna i thlen hau. Tahchunhnak ah mah bantuk mino te pawl kha nulepa nih an hngalh khawh nakhnga ding caah cun number one i a biapi bakmi cu bia an ruah khawh hna hau. Bia an ruah khawh nakhnga ding caah cun biachimh duhmi le biaruah duhmi an si hmasa hau fawn. Training ah ka ti lengmang mi cu mah hi si. Uh, uh, tam deuh ka chim hlan ah khi um, bantukin parent session kan ti la cu mu nulepa session kan ngeih tawn ah hin mi hi ka van chimmi chung tlawmpal chim ka duhmi cu ka chim tawnmi hna chung chim ka duhmi cu mah biaruah duh dingmi kan sinak ding ahcun thil tampi tuah haumi cu Minung tampi hi hringtu si cu hringtu nulepa si hi cu automatic in hringtu a simi paoh nih cun a fiangmi an tam deuh tawn. Asinain khoika zawn te ah dah leadership lei zongah kan van kal te dingmi si ko lo maw? Leadership lei van kal khoika zawn te ah dah kan chambau tawn rua ti ka ruahmi cu hruaitu nulepa si ah hin. Mah hruaitu nulepa si khawhnak ding ahcun tunai ka chimmi kha hruaitu nulepa ṭha nih cun an fale nih biaruah duh dingmi, biaruah khawh dingmi si kha van hau cang. Zeicahtiah mental health te pawl cu hleice in kanmah community le bang ahhin cun tampi an chim ngam lai lo. Zei ruang ah ti ahcun atu ka ti bantuk khan um, kan hmuh ning le kan ruah ning kha tampi ai hlat rih caah khan le mah ruang cun nulepa nih an fian khawh nak hnga ding caah cun bia an ruah khawh hna bak a hau. Tahchunhnak ah anmah lawng hna sau tuk an um ahcun theithiam maw? Anmah lawng hna isolate an tuah peng ahcun an si tawn ning bantuk i a si ti lo tikah tuan deuh ka ti cangmi mental health nih cun an kan tuahtermi le tuahter lomi thil um cu. Tahchunhnak a ummi cu hlan ah hawikom he leng chuak ngaimi an si ko lai nain tu ahcun leng chuah duhnak an ngei ti men la lo. Mu hawi le kom he caan hmannak in anmah lawng caan hman hna an duh deuh ti bantuk. Khakha mental health a si ti cu ka ti lo. Nain a si zong a si cang kho men. Cun a, a, a lamthluan ah mental health lei ah a kal thluahmah lio zong a si kho men. Mah caah khan biaruah kha mah kha thazaang pek ka duhmi cu si. Cuka zawn na van chimmi cu minung kan nunnak ah a van ṭhihmi a van um pah len men lai. Na van chimmi hi tahchunh ah tinhmi setset neih ṭung loin te, tinhmi setset neih ṭung loin mipi he i cawhpolh huam lo ti bantuk phunphai a van hmangmi kha cu kha bantuk mental lei ah khan tlawmpal te kan piatana a um cang ti kha kan i hngalh hau tinak si cu te. A um lo hmanh ah khan a lam lei ah kan kal pah kho men. Zei ruangah ti ahcun maw zeilo kong ah khan van kal ta ning la mental health lei lawng si lo. Addiction kong ah khan ka van kal ta la mu. Zu hei ti bantuk. Thil pakhat khat nih a suai tik hna khin an timi cu research an tuah i mah ahcun zeidah an tuah ti ahcun zu khi zu, zu khi amah lawng bak an chia ti si. Amah lawng bak an chia i cu ahcun ti le sii ai cawhmi khi an chia. Le sorry sii sii lawng ai zeilomi bak kha a thih tiang a din khawh. Asinain zu kha an lak ṭhan lai. Research an tuahmi a mu. Garden bantuk ah khin dum bantuk an chiah i a hawile he thil dang tuah ding phunphun tampi he an chiah ti si. Mah ahcun ti a din, sii kha ding lo. Le tawinak ka chim bia mu ma kha cu tling tein ka chim lo tiah cun caan tak sau deuh lo rau lai ca. Caan tampi ahcun addiction pakhatkhat a chuah tikah khin kan nunnak ah hin chungkhar ah maw, community ah maw, kan nunnak ah thil dangdang addiction nakin a ṭhawng deuhmi thil kan ngeih lo ruangah a si tawn. Ti si. Ziah tiah cun zu maw thil pakhatkhat an kan suaitu nakin a ṭhawng deuhmi thil an ngeih tikah cun mah ah khan caan kan pek i mah ah khan caan kan hmang. Tahchunhnak ah Laimi nih an ti tawnmi cu ah nupi a ngeih le nupi a ngei le a ngeih cangka bak in ai thleng tuk an ti tawn hna cu. Si si. A sual ti an ruahmi hna kha. Zei ruangah ti ahcun mah hlan i thil a biapi timi nakin mah kha a biapi deuhmi thil an ngeih tawn cang caah si cu. Le mah caah cun mah mental health lei lawng a va kalnak lam hmanh si loin um, mah addiction te pawl mu a tama va sinak ding te pawl ah khin ṭih a nung ṭhiamṭhiam rih fawn. Mah nih khan caan kal ah cun mental health lei ah hruai ṭhiamṭhiam la. Cuti si ahcun pakhat se keimah aw a fawinak in keimah dirhmun ka van chim lai maw? Keimah dirhmun in van tahchunhnak van la ko ning law bianabia ah cu hlan ah community ah rianṭuan timi te pawl khi ka rak huam ngai. Le miphun caah rianṭuan, community caah rianṭuan timi kha a caan pek zong zeizong vialte ka rak sian dih ka ti lai cu. Asinatein ca pakhat ka relmi nih ka nunnak a ka thlenmi cu minung cu nan no lio ah kum 30 in kum 50 karlak ah an hruaitu hna bia ṭha tein nan ngaih lai. Kum 30 le kum nga in kum 40 karlak ah zeidah ka tuah lai timi ṭha tein nai fiang lai. Kum 40 in kum 50 karlak ah cun na family na nunnak caah dir kho dingin ṭha tein suttung foundation nai chiah lai. Kum 50 in kum 60 karlak ahcun nangmah nih midang cawnpiak khawh ding dirhmun nai zuam cang lai timi ca ka rak relmi nih ka nunnak direction kha a ka rak thlen ngai. Cu tikah thil pakhat a um vemi cu khakha principle kai tlaih tikah thil a dang ka rak tuah huam ngaimi community lei cawlcanghnak ti bantuk pawl kha ka huam ti lo. Atu he atu na van chimmi bantuk dirhmun in ka van chim ahcun mu biaknak tu ah hin upa ka va ṭuan menmen ve le cu hmanh cu biatak tein hin a hihi a caan biatak tein van pek ding timi kha ka thinlung ah zakhat in zakhat maw cu hlan bantuk in ka pe kho lo le thil dang ka focus mi tu kha a um ka ti lai. Asinain ka van chim duhmi cu kha bantuk cu hlan bantuk in ka rak huammi ka rak pekchanhnak te pawl ka tuah khawh ti lomi kha Mah khakha mental health lei ah problem a si pah chih maw timi te kha mu. Kha bantuk te kha kan ton cio lai dah ka ti kan bo ah pyong lenak cio ah khan. Mental health he ai pehtlai maw timi te kha kan van hal duh. Mah kha cu atu mental health he ai pehtlai mi cu ahcun ka hmu lem lo. Mah kha cu tahchunhnak ah community te pawl isolate ka ti tikah cun tu cu nang cu na chuak rih caw zarkhat ah voikhat tal cu na i pum rih la caw ka zumhnak ah mu upa ti bantuk in na va ṭuan rih. Ka chim duhmi cu bantuk te pawl thil kha cu minung timi cu kan thlenmi ai thlengmi kan nunnak ah ummi cu tampi um ko. Keimah zong tampi ai thleng vemi um ko. Le mah kha cu kan i tinhmi le caan hoih zong in le cun kan fian ning hoih zong in thil a kalmi si cu. Le kha bantuk paoh kha ka ti lo. Mental health ti tikah mah kha tuan deuh ka ti cangmi ka si. Khualak i kan hmuh ning le a taktak he tam tuk a rak i dang. Atu chun ah hin tampi atu chun ah cu basic hmanh kan chim lo cu mu. Tlawmpal te lawng kan i ruah cu. Basic chim ahcun depression hmanh hi nikhat chungah kan cawng cawk la lo si. Le mah kha ka chim duhmi cu mah bantuk pawl kha cu nangmah nih biakhiahnak na tuahmi le mah i ai pehtlaimi mah ah khan a si. Le tahchunhnak ah isolate ka ti tikah cun mi sin te pawl zong ah kan chuah huam lo tikah sau tuk chuah lo in kan um tikah mah ruangah cun Pathian hmanh nih hin kanmah lawng um ding ah hin an rak kan ser theng lo. Kan pawngkam ah zarkhat ah voikhat tal maw silole rian kan ṭuannak tal ah tako minung he kan umṭi peng cu. Tucu minung he umṭi ti lo sau tuk ka bantuk um ti kha ṭih a nungmi cu si. Se se. Se kan i lawm se van ṭha tuk. Se minung he zong hawikomh huam ti lo mu. Mah te lawng in isolate i tuah bia zong chim huam ti lo ngongtur phunphai in van um ti bantuk kha lam lei van penh thluahmah tu kha ṭih van nungmi a si i cuti si ahcun mino kong kha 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 van siseh law upa lei kong kan van hal tuah lai i kan community kan church cio ah siseh kan cawlcanghnak kan miphun ah na cuanhnak ah kumkhua upa lei dirhmun in zeidah lungthin lei ngandamnak ahhin kan problem kan issue a si tiah na hmuhmi a si. Mah kong ah khan cun leadership ah hin van kal pah hau men lang. Si. Nga ko lo maw? Si si. Lungthin ngandam lainak lei kong ah hin leadership hi rak biapi ngaingai. Zei ruang ah ti cun tuan deuh in a chimmi rian na rak ṭuanmi te pawl zong kha nangmah pumpak in tampi biakhiahnak na tuahmi cu um lai. Asinain caan tampi ahcun leadership a dam lo ruangah hin a rak poi ngai tawn. Upa ca ko ah mu. A hleice in upa biaknak rianṭuanmi, miphun ca rianṭuanmi ti bantuk pawl ah hin. Mah ruangah hin keimah zong leadership in ti tikah leadership cu a kau tuk i a theory a phunphun va chim khi kei cu ka focus mi si lem lo. I mah ah ka focus tawnmi cu zeidah si ti ahcun leadership ahcun minung minung focus hi si. Zeiruang ah dah minung focus cu si ti ahcun Tahchunhnak ah, rian kan ṭuannak le Khrihfabu te pawl a buainak a ruang khi khoika bu paoh va zoh law thlarau ruangah kan buai theng lai lo. Leadership dam lo ruang peng ah kan buai. Si, si bak. Leadership a dam lo ruang peng ah kan buai i cu leadership ahcun ṭuanvo a ngeitu cem hi minung kan si. A tuahtu zong kan si. Mah ruangah cun leadership a damnak ding ahcun minung hi kan biapi cem ko tiah tu tiang ah ka fian khawh ning ahcun ka hmuh ning a si caah minung focus in leadership hi zeitindah min kau ti cun relationship leadership timi in kan kal tawn. Ziah ti cu tu kan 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 khi upa deuh pi kan ti la cu mu rian a ṭuantu caah cun kan fian tawn lomi pakhat si rua ti ka ruahmi cu volunteer rian a ṭuan deuhmi lawng tein va sala tiah ka zumh i caan tampi ahcun an ṭhatnak hmuhpiaknak in an ṭhatlonak hmuhpiak hi tam deuh peng. Mah kha kum hnih kum thum ahcun a poi men la lo. Natein kum li kum nga hna van kal tik innchungkhar hna nupi le fate pawl a va ngei vemi hna an va si fawn ahcun Cun cingla rualchan khua lei hna ti bantuk a harmi maw, thih lo maw, thil a phunphunnak a van i ton dih tikah cun mah nih khan tampi a ṭhih khawh men hna. Tu tahchunhnak example mi cu kan ram kong te pawl ah hin mu. Mah zong nih hin tampi thinlung zawtter khawh a si. Mah cun pakhat te ah van chap ka duh rihmi cu trauma timi hi a si. Trauma hi tampi kan miphun lakah hin kan ton natein kan fian tuk lomi a si rua tiah ka ruah. Mah cu trauma cu zeitindah kan a leh ding hi a har ngai. E zeitindah kan ti hnga tiah cun thil kan rak tonmi kan ram chungah harsatnak fak tuk in kan rak tonmi le ukmi mu fak tuk in ukmi kan kan atu kan rak si lawng si lawng atu tiang hmanh kan si peng rih cu mu. Mah ruang i a rak ruak tuk cangmi kan lungthin le kan lungput a bik in kan hmuh ning pawl fak tuk a rak rawk cangmi te pawl hi mah hi a si chih rua ti ka ruah. Mah hi kong mah kong he pehtlai in atu hi ka page ah khan ka hawipa he atu thla atu kum hi thla atu hmai thla ni sawm tu thla ni 30 hi January ni 30 hin trauma kong he biatak tein series series in kalpi kan timhmi um. Le mah kha atu rak ngaitu zong nih ka page ah khan nun nun bawm ti si i nun bawmtu tiah thlen kan timh lio si mu. Le mah khan kan rak tuah te lai rak ngaih ding ah hin ka van sawm ngai hna. Cucun trauma hi kan ngeih hmanh kan i thei men lo lo. Natein kan nun a hrawk tuk mi si. Tahchunhnak ah example ka van lak ahcun mu mi hna miphun lak te pawl zongah annih miphun khi an ṭha lo ti bantukin kan hmuh tawn. Direct bak i evidence um lo i kan thinlung te pawl hna rami ti bantuk pawl khi kan rak tuan kan rak ton ciami thil ruang le kan rak tuar ciami le experience kan rak ngeih ciami ruangah si tawn caah a fawinak tawinak tein ka chim ko lai. Mah ca khan trauma kong hi tampi mah khan kalpi kan timi mah tik tu ahcun tam deuh kan chim te la mu. Mah si chih rua te ka ruah. So next question ah van hal kan van duhmi cu kan khuachung mi vialte nih lungthin lei ngandamnak rianṭuannak cu hmuh khawh a si tiah na ruat maw ti a si. A si lo ahcun zei bantuk dawnkhantu dah a um? Cun zeitindah kan tei khawh lai cu bantuk mental health ngandam lonak cu timi kha biahalnak van si. Um, hmuh khawh a si na ti ti khan zaangfah tein tahchunhnak ah na van tam deuh na van chim kho hnga maw? Question na van chim duhmi kan khuachung mi vialte nih lungthin lei ngandamnak timi kha rianṭuannak cu hmuh khawh a si tiah na ruat maw na timi kha? Se kan khuachung timi cu kanmah kan kan khuachung ka ti ka van ti duhmi cu kan miphun pumpak cio kan si ah maw kan community a si ah maw nih lungthin lei ngandamnak rianṭuannak khi rianṭuannak cu hmuh khawh a si tiah na ruat maw timi kha ka biahalnak cu a si. Okay. Silo ahcun zei bantuk dawnkhantu dah a um maw? Zeitindah cu bantuk hmuh khawh a si ko ahcun atu zong cu na van chim i te, na van chim pah te, cu kan hmuh khawhmi cu zeitindah kan i thlopbul ning dan a si lai. Atu kha vei a sining tete kha na van chim i cu pawl cu zeitindah kan i thlop ning dan a si lai timi te kha. Tahchun mah hlan deuh te phat te van kal ta ning thlopbulnak hlan ah khan a fawi tein a fawi tein ti dah zapi nih hmuh khawh ding ah sarua ti ka ruahmi cu tahchunhnak ah hawi voidang nakin taka normal nakin kan thin hna van tawi deuh hei ti bantuk, thinhun ingpuan hei ti bantuk hna fawi deuh. Cun a herh lo ah kan ṭihmi le kan thinphanmi a herh lomi ah mu a van tam hei ti bantuk. Cun kan pumsa zong cu a ṭhih khawh rih ṭhiamṭhiam caah thawchuah te pawl hna ai tel ngai cu. Kan thawchuah hna ai dang kho. Thikai zong he ai tel kho. Kan lungtur te pawl mu, thintur te pawl kan ti la cu. Mah pawl zong hi tampi um, an san ah hei ti ko ning mu mah khan ai tel kho i. Cun um, tuan deuh ka chim bantuk khan a herh lomi tiang ah ngaihchiatnak maw cun uh, Mirang holh cun empty an ti le maw emptiness zalo or numb an ti le mah bantuk te pawl hna kan nunnak hi um, a lileng kan ti la maw mah bantuk te pawl hna a van um tikah siseh cun um, kan taksa zong hi a thih khawh caah tahchunhnak ah um tawnmi cu chung chungthlit tiang hmanh um kho ṭih tuk te pawl ah cun mu khi bantuk te pawl zong khi um taksa zong kha ṭhih khawh chih i kha bantuk kan si tawn lo ning in kan si tik ah khan cun thazaang pek ka duhmi cu ṭha tein kan pawngkam cio ah khan zohkhenhtu dingah i piah le kan doctor te maw bantuk va ton dingah khan thazaang pek ka duh. Ya ti cun kan ka chim tawn bantuk khan an kan ton ning hai lo cio lo caah khan mah ti bak cun si tiah khan ka ti kho lo i. I mah i i zohkhenhnak ding caah hin a biapi bakmi cu tahchunhnak ah Minung kha kan ṭihmi le silole kan ngaihchiatnak, kan lungrawhnak te pawl um tikah zu in uh, i kakuainak kan hman tawn. Zu zong si kho, drug zong si kho. Mah bantuk te pawl kha a ṭhami a lo na tein caan sau ca cun ṭihnung tukmi pawl an si. Zei ruang ah dah chuak te lai, zeidah chuak te lai ti cun mah nih khan zu tama sinak maw, si tama sinak maw, pakhatkhat a tama sinak maw mah kha chuahter. I atu ka rian kum he rit tang ah hin tampi ka hmuhmi cu mino sin le bang cun ka ti tawnmi cu Pathian nih cun chim rih lo in teh Australia te pawl cozah hmanh in kum he rit tang ah hin zu din ding ah an onhmi si lo cu. Si. Mah tikah a vanchiami cu teh keimah pumpak bak nih ka hmuh i drug voikhat tein tonmi an an tongh sualmi hna nih hin an baw a bak then ko cu. Cun kan kan thin kan taksa nih a rak i ṭeh lomi hna rak si sual ahcun mah nih khan khi kan thinlung zong kan taksa zong hi a thlen khawh. Mah tikah cun uh, i thlopnak ding caah hin tahchunhnak a biapi bakmi ka van kal ṭhan ahcun ṭha tein ihpiak. Cun alcohol siseh, caffeine mu, caffeine papaoh mah bantuk te pawl khi um, hman piak lo. Cun kan din eimi zong hi thlen thlen ah hin ṭha ngai. Mah cun exercise exercise hi a biapi bak fawn. Mah pawl kha a fawinak a tawinak te vun chim ahcun mah pawl kha an si hnga. Tahchunhnak ah chan tampi cun exercise kan ngei lo tuk i exercise hau tuk um lo tikah cun kan thluak te pawl hna kha rian a ṭuan ning le ṭuan ti lo cu. Kan thluak te pawl hna kha rian a ṭuan ning in a ṭuan lo tikah cun khua kan ruah khawhmi, kan tuaktan khawhmi te pawl kha a tlawm chin thluahmah. Mah caah cun a donghnak lei zong ah hin mah hi na van ka halmi he hin pehtlai in a donghnak a donghnak si loin sorry tu deuh ah chim ka timh na mi pawl kha pakhat te van chim ta ka duhmi cu question dang ah khan hmailei ah tuah dingmi timi question ah khan taka question paruknak ah khan na timi ah khan kan khuachung ah lungthin ngan lei ngandamnak bawmhnak karhternak ca zei bantuk timhtuahnak asilo program dah tuah na duh i silole kan bawmh khawh hna la timi ah kan pehtlai in an ti tawnmi cu ziah Laitlang khi tluk kan har hmanh ah khan mental health nan timi hi kan ton bal ṭung lo. Um hmanh um ṭung lo timi question hi na van ka hal lo nain um ngai tawn mi salar ngai fawn. Le mah he si tawn i mah he pehtlai in chim ka duhmi cu hi ban keimah nih ka experience khawh tawk ah atu bantuk mental health lei ka van ṭuan tikah Laitlang kan rak um lio ah kan rak rumnak phun thum ka ti ko la maw? Mah pathum ka hmuhmi cu pakhatnak ah zatlang ah kan rum tuk. Innpa, innpa le chakthlang khua chungah i lenkai a tam tuk. Kan i social ning kha a fek tuk. Se se. A ngaingai cun khuate lei le bang ahcun cite le chiti dih hmanh ah kan i thei cu. Pahnihnak, kan din eimi le kan ihmi ah hin Kan rak rum tuk. Kan din eimi ka ti tikah khan ziah sa kan ei ṭung lo kan ti lai. Asinain kan rak eimi pawl kha chemical cawh lo lawng te an rak si. Si. A rak healthy tuk cu ah. Pahnih mah i ih ka timi ah khan zeidah rak um rih ti ahcun ngakchia le bang cu nungak tlangval dah va ti lo cu a mui cangka bak in kan rak it. Sese lai Laitlang ah cun nai pariat pakua cu a tlai tuk cang in kan rak theih te pakua cu. A muih bak cun ih si cu. Kha kan din ei mi le chemical ei tel lo kan ih mi le a punghman bak. Pathumnak, exercise kan rak tuahmi hi tam deuh cu rak ṭha tuk. Zei ah tiah cun lo kal ah hin ke in kan rak kal. Khoika paoh ah ke in kan rak kal. Makha a thli tein exercise kan rak i theih lo in kan rak tuahmi lawng te si cu. Mah pathum kha a ṭhawng tuk. Atu ram thumnak te pawl ah ṭihnungmi cu Exercise hi motor in ke in kan tuah ti lo, motor in kan tuah cang caw. Lam nai te zong hi ke in kan kal thek ti lo, motor in kan kal deuh. Ṭihnungmi pakhat. Kan din ei mi hi chemical ei telmi lawng te tam deuh cu mu. Vegetable kan timi hna hmanh hi chemical ei telmi an tam deuh cu mu. Kan ih tikah hin kan ih, ih hi an kan challenge tu tam tuk cang. Social media, phone a phunphun game mah pawl nih an kan challenge cang. Kan ihmi hi a tlawm deuh thluahmah. Cun zatlang lai miphun dang mirang ti pawl hna cu va chim awk um rih lo. Kanmah miphun lak hmanh ah ram thumnak ah khan US lei te pawl cu ka thei lo. Australia lei te pawl hmanh ah hin chungkhat le zeilo hawikom te pawl i len kai timi hi a karh si lo a zor thluahmah. Mah pawl hi an zor thluahmah tikah hin atu tuan deuh i kan bia he kan pehtlai cun mi hi ṭih a nung ngaimi pakhat ahcun kanmah miphun hmanh nih kan ton cuahmahmi si. Natein ka van nolh ṭhan duhmi cu mental health zong hi siseh, cun zei thil paohpaoh hi kan fian lomi cu number one a ṭih awk kan thei lo. Cun kan fian fom lo caah cun cucu a si khakha a si timi kan thei lo. Le mah ruangah khan mental health zong hi atu bantuk i awareness kan tuahmi tam deuh chim a hauhnak cu mah bantuk pawl ruangah khan kan fian deuh ahcun a rat tikah khan ready tein i kakuai cianak kha kan hngalh deuh la. Ka lawm. Siseh, a ṭha ṭha kan i lawm. Cuti si ahcun Okay, nazi pakhat le tlawmpal kan i van ruah cang le mipi lei hal nan duhmi um si ahcun van hal ding in kan van sawm hna le hika hin biahalnak tete an van tuahmi chung tu han kan van lut tuah la mu. Siseh maw? Biahalnak an tuahmi chung tete tu ah hin van lut tuah si law. Okay, hika hin John Kepci nih a van halmi cu atu na van chimmi kha a van khen rua dah ka ti. Lungthin damnak le lungthin ṭhawnnak dingah zeidah tuah le zulh a herhmi a si timi hi John Kapci nih a van halmi a si le an biahalnak hi a tawinak in te a tawinak in biahalnak tete hi na chim ciami a si zongah mu van cover ṭhan bantukin van siseh law te. Cuticun van lehpiak khawh van kan zuampiak law biahalnak ummi paohpaoh hi biahalnak kan van tuah tuah lai. Si mah biahalnak te hi van lehpiak khawh van kan zuampiak ding khan kan van sawm. Sorry ka van hmu lo ee. Na hmu lo ma? Va tawinak te van chim ṭhan ta ko hmanh. Screen ah ka van tar na ten phone in na zoh ruangah. Okay okay siseh maw. Zeidah tuah le zulh a herh. Tuan deuh i ka chim ciami kha si ko i. Si. Number one cu kan lungthin caah hin a damnak ding caah hin atu lio sining chim ahcun rubbish bin si lo kha si ko. Mi nih an duhmi a ṭhahnem lomi kan ca i ṭhahnem lomi bia an chim bia tam tuk luhter lo hi kan thinlung kan dawt zong si. Cun kanmah le kanmah kan i upat zong si tiah ka ruah. Cu a ṭhawn khawhnak ding ahcun zeidah tuah le zulh a herhmi si tiah cun tuan deuh ka timi taksa le social le psycho nungmi kan si caah kan taksa zong hi exercise tuah piak peng ve hau i kan din eimi zong hi a ngandammi te nei hau. Cun hawi le kom te pawl, pawngkam te pawl um tikah hin anmah zong kha zei kan ti la dawh khi naihniam te maw kan um khawhmi minung he bia i ruah khawhmi zong kha anmah zong kha ngeih a hau. Mah kong he pehtlai tein pakhat te chim ka duhmi belte cu caan tampi ahcun bia a keng kho lomi minung hi kan tam tuk. Bia a keng kho lomi minung hi zei bantuk rian a ṭuanmi an si zongah, Khrihfabu chung rianṭuanmi an si zongah, community ah a ṭuanmi an si zongah, caan tampi ahcun thinlung damtertu si loin a zualtertu an si tawn. Zei ruangah ti ahcun mi tampi sinah chimh ngam lomi bia an chimh hna tikah maw, mah kha keng kho loin an chim ṭhan i an i theih ṭhan tikah khan an ton lionak hmanh in fak deuh in a tuarmi hi ka hmuh tawn hna. Mah caah cun kan pawngkam i bia kan ruahmi hna, kan chimhmi hna zong hi i ralrin ngaingai a hau timi kha van nolh ṭhan ta ka duh. Siseh, a ṭha. Biahalnak chung tu khan van hal khawh kan van zuam thluahmah lai i cuticun conclusion kan van tuah te lai. Hika i screen ah ka van langhtermi hi na hmu kho maw? Ka hmuh khawh cang, ka hmuh khawh cang. Khawh cang te, okay. Siseh, cuti si ahcun Hmun Lian nih a van halmi taksa pum cung pakhatkhat damlonak kan ngei i a dang lei ah khin lungretheihnak kan ngeih khin kan damlonak pumsa khi a zual maw timi kha a biahalnak a si. Pumsa kha cu doctor ka si lo le answer van har ngai la. Natein medical condition aa i tel ve mi si cu mu taksa damlonak zong cu. Khi bantuk a um tikah hin minung hi kan saikhaw hi rak ṭhawng tuk le maw? Kan ruahmi hi a ṭhawn tuk ruangah cun dawh a si lomi pi kan ruah hmanh ah khin kan i zumh cu. Mah ruangah cun mah kan taksa a dam lomi tuan deuh ka ti bantukin taksa a dam lomi nih khan thil dang an van kan ruahter, cun a dangdang an van kan kalter ahcun kan taksa cu a zual hmanh a va zual lo deuh kho men. A zual le zual lo cu ka thei lo mu taksa cu doctor ka si lo caah a va zual lo deuh kho men natein kan lungthin ah a zual deuh bantuk, a fak chinchin bantuk i kan ruahmi hmanh nih khin kan zawtnak belte cu a zualter khawh men. Siseh, ka hin an kan van lehmi a ṭha ngai. Ka in hun lian na bia halmi zong a ṭha. Ka hin Salai Salai Tawk Ṭha Thang nih a van halmi hi mu. Australia ah amah te nunnak a lami le nan khamh manhmi hna kha zapi ca in kan chimpiak ṭhan te law please. Ti hi biahalnak a si. Cucu um lai maw? Zalo, anmah le anmah nunnak ai lami ti cun Australia cun kanmah nih ti loin khi buaktlak in ka van chim ahcun mu. Australia hin kum khat ah hin buaktlak in thong 60 reng lo hi amah le amah nunnak lak ai timmi ti an si ti si. Mah chungah hin kum chiar te hi a thimi hi mah le mah nunnak lak a thimi hi thong thum le za le hrawnghrang tawn hin si le i dang cio tawn mu. Mah pawl hin si tawn. I mah ah hin mino te pawl kan mino te pawl caah thihnak bik ahcun mental health hi si ko. Mino te pawl an thih cemnak. Atu tuan deuh zong tlawmpal cu ka chim cang i an service le bawmtu ṭha le timi hi a pawngkam ah han tam tuk hna la salo. Thong sawm thong sawm ruk te pawl hmanh hi a thong sawm ruk ning hmanh na thi kho an si. Chim duhmi cu. Ziah ti ahcun atu cu bawmtu ṭha khan tam tuk tikah ambulance in an kalpi manh mi hna maw, sizung an tlikpi manh mi hna ti bantuk maw, mah pawl chenh manh mi hin tam tuk. An service le bawmtu hi ngei hna hlah sehlaw an tam deuh la dah tiah zumhnak cu ka ngei. Nolh ṭhan ka duhmi cu mino ca le bang ahcun nunnak la cemtu hi mental health hi si. Okay. Mental illness kan ti la cu mu. Illness si. Ka hin Chanlin nih a van hal duhmi fale caah nu le pa nih nun chimh hi zeitluk in dah kan i ralrin hau ti hi nang kan ruah kho lai maw timi hi a biahalnak si. Um, Zalo hi ka rian ah hin cun parent session khi kan tuah lengmang natein kan hawile pawl sin zong ah hin ka ti tawnmi cu a kai pahrum pai ka ti ziah ti keimah hi single ka si rih le nu le pa rak rami pawl hi le parent session kan pek tawn hna le ka ti le anmah zong nih cun an nih chuak ngai le capo kan hei saih tawn. Mah ngakchia kong he pehtlai hin cun tihin tuah ding ti cu ka chim lai lo khi chim ka chim la lo natein. Um, ngakchia nih hin minung paohpaoh nih hin kan chuah cangka ti hin holh an chimmi kan fian hlan ah hin kan hmuh hmasa cem. Sakalo maw? Kan hmuh i a neh hnu ah khan kan van ṭhang deuh i mah tikah cun holh an chimmi biafang sullam kan van fiang, an chim duhnak kan van fiang, cun sign an kan piahmi pawl mu, cun an hmai kan van zoh tikah hi cu lawmhnak hmai si, ngaihchiatnak hmai si timi pawl hi duhsah tein kan van fiang. Ka chim duhmi cu holh kan thiam hlan ah hin, biafang kan fian khawh hlan ah hin kan hmuh hmasa cem. Mah caah cun ngakchia caah cun ngakchia nih siseh minung paohpaoh nih hin nuncawn kan i fawih biknak hi kan dawtmi hna minung sinin si ti si. Kan dawtmi hna minung sinin nuncawn kan i foih cem. Cu hmanh ahcun tihin ti u, tuah u tiah chimh cawnpiakmi nakin a ṭhami le cawn dingmi an hmuh khawh dingah kan piah khawh hna, kan langhter khawh. Mah ah hin annih ca cun hmual a ngei ti si. Mah kha cu zeidah a va si te la ti kha cu mah cio nih khan vai tuak si te si lo. A ṭhami cu a ṭha le ṭha lo timi kha cu buaktlak cun kan theih dih ko cu mu. Si si. Mah ruangah cun mah khan ngakchia kong he tlawmpal te ka van pial ta la mu. Okay. Mah i trauma ka timi ah khan tuan deuh i mental zeilo kan sin a rami i men trauma i tel ka timi ah khan. Micheu Micheu fale cu ka zoh i ngaihchia ngai si ti ka ruahmi cu anmah nih an i thim lomi le anmah nih an tuah lomi fawi ahcun anmah sualnak a si lomi innchungkhar ah an nu le an pa nih an rak tuahmi maw mah bantuk pawl nih an nunnak a hrawhmi hna kha tampi ka hmuh hna. Le Mah tikah khan anmah nih an sualnak cu a si bak lo. Asinatein a fak tukmi cu a tuartu cu anmah an si fawn. Mah tiang kha van si selaw trauma kong ceih tikah tam deuh kan chim te lai. Biachim lo tuk Biachim lo tuk hna hi tah dam lo ah aa tel ve maw ti a si i hihi zong hi a tawinak an van kan lehpiak tuah law. Biachim lo tuk ti cu an chim lonak ding kha ruang tampi um caw. Tahchunhnak ah micheu cu bia an chim ko natein an chimmi hna zeirel piak lo i um peng hei ti bantuk mu. Kha bantuk ah cun an chim fawn lo zong si ko. Cun a chel caan ahcun mah bantuk zong kha bawmtu ṭhami ngeih ahcun tahchunhnak ah an chim duhnak ding ah lamsial piak khawh an si cu tampi. Ti ko. Zei tahchun na tuan deuh chim biaruah ah khin kir ahcun zei ruang ah thla na holh lo lio zeitin thla na duh lo ning in maw kan chim sual zeithla na tonmi um maw ti bantuk pawl ah khan bia ruah ding ah khan tampi fian dingmi um. Le mah kha cu buaktlak i mah ti ka leh ahcun tampi ka palh sual la. Siseh. Ka hin kan kawipa pakhat nih nungak Nungak zoh i mitṭhil hngalh ti lo hna hi teh damlonak pakhat mental health a si ve maw tiah biahalnak a van tuah ko he. Khakha cu zeilo kha a tongtu kha assessment tuah ta hau la mah hnu lawng cun leh khawh si la. Mi pawl hi cu vei a piuchi deuh an si men la. Mah ruangah khan ka timi si mental health hi kanmah Laimi lawng zong si lo. Mirang lak zongah hin kan sin an rat tikah hin tampi an hmuh ning le atu kan nih kan service specialist kan si cu mu. Mah ruang khan psychiatrist he a phunphun professional kan i cawh dih hna si. Mah i kan hmuh ning hi keimah pakhat nih ka hmuh ning lawng le doctor pakhat nih a hmuh ning lawng thil kal lo. Kan dihlak te khan MDT an ti le multidisciplinary team meeting mah ah hin kan ceih i takhan bia khiah lengmang mi si. Mah ruangah cun bia tampi khiah ding a ṭhat lonak cu kan hngalh lomi thil tam tuk cu bantuk pawl cu. Siseh, siseh ṭha. Cuti si ahcun si a donghnak ah hi mental health kong he a si zongah cun nu le pa kong a si ah cu khawh cun fale mino kan fale caah a si ah Nihin kan dirhmun kan miphun boruakpi dirhmun zong zoh tikah social media ah kan cawlcangh ning dan kong zong si ah kan biachim holhrel kong zong a si ah zeidah kan zawtnak a si, zeitindah hi thil vialte hi kan i theih awk a si i zeitindah pumpak cio nih mah le pumpak cio in kan i thlop ding a si. Tlangval puitling kan si ahcun zeitindah kanmah pumpak cio tein kan i thlop ding a si. Fale an si ahcun nu le pa nih zeitindah cu pawl cu kan van thlop ding a si timi vialte kha a donghnak ah conclusion bantuk tein biafunnak ah van kan tuahpiak law cucun tuzan kan biaruahnak cu kan van dihter ko lai. Zeilo ah khan Pumpak i kan i thlopbul nak ding ah ka chim ka van nolh ṭhan ta ko lai. Kan taksa, kan thinlung, maw kan thinlung cun kan ruahnak te pawl, mah bantuk pawl hi ṭha tein kan i zohthiam ding ah biapi. Mah kha zei ruang ah dah biapi ti cu kannih cu Khrihfa kan si caah Pathian nih hin mi a hman tikah hi thil tuah a duh tikah minung hmang lo in rian ṭuan bal lo. Cu minung hmang lo in rian a ṭuan bal lo i cu minung a hmanmi hna cu a dammi an si peng fawn. A dam lomi nih rian ṭha an ṭuan kho lo. An ṭuan zongah a ṭhat ding tluk in ṭha la lo. An thinlung a dam lo maw, an ruahnak a dam lo ah maw? Mah ruangah cun pumpak cio nih kan dam, kan taksa le kan thinlung le kan ruahnak ṭha te i zohkhenh a hauhnak a ruang cu atu nakin kan miphun hi i remh deuh usih, i daw deuh usih, ṭhangcho deuh usih ti kan duh ahcun pakhat le pakhat ah kan lungthin hna hi a dam hmasa hau cu miphun karlak zong ah mu. Mah bantuk te pawl hna a va dam hmasa hau. Pumpak zong ah cu ṭhiamṭhiam. Cun mah a dam khawhnak ding ahcun kanmah nunnak cio cu kanmah nih ṭuanvo kan ngei i kan din eimi le kan taksa cung te pawl i zohkhenhnak ding ahcun hohmanh nih kan cungah nawl an ngei lo. Anmah nawl ngei kanmah nawl ngeimi kan si caah khakha cu kanmah ṭuanvo si ko seh. Ka chim cang bantukin alcohol le drug te pawl zong hi kan ca cun a ṭha tuk a ṭhami cu si lo. Cun kan din eimi zong hei tel cun ih te pawl hna tel timi paoh kha cu ka va chim dih cang i mah i sikan va ngeih le ngei lo kha cu pumpak nawl a va si cang ko seh mu. Cun ka ti bantuk khan atu lio in cun atu lio lawng lawlaw se ahcun caan tampi cun rabies BNC hi kan duh ngai tawn. Nichuak ngai si ka timi cu Khrihfabu pakhat chung te pawl zong siseh, community pakhat chung te pawl zong siseh, thawngpang a ṭha huaha lomi a thei hmasa cemtu si khi thil theih ngai ah kan rel. Thil ka thei ngai ti phun in kan um. Mah khi nihchuak bak si cu. Mah kha kan ca ṭhahnemmi si ahcun theih ding si ko. Cun kan bawmh khawh ding hna si ahcun theih ding si ko. Kan bawmh khawh lo dingmi hna kha tam tuk kan theihmi nih khan kan ca ṭha lo. Le mah zong kha kan i dawt ahcun um, mah zong kha kan hrial ah ṭha. Le mah khan a dang te a donghnak lei cu van kal la maw zeitindah si la? A donghnak lei ah nangmah nih na lung ummi hi kong he pehpar in mipi caah a ṭha bik tiah summarize tuah na duhmi van tuahnak van si ko. Se tuchun hi cu khi a basic man kan chim lo caah hin tahchun a donghnak lei chim ka duhmi cu kan miphun lak ah kanmah miphun lak lawng si miphun dak lang zong ah mental health hi a thar tuk rihmi a si i bawmh hal te pawl zong hi a fawimi thil cu si lo. Mah caah cun a tongmi kan um ko zongah thazaang pek kan duhmi hna cu mental health kan tonmi hi kanmah kan sualnak ruang le maw khi kan santlaih lo ruangah khin a rak si theng lo. Minung kan sinak ah mah le mah i zohkhenh kan rak thiam lonak maw cun cawnpiaktu ṭha kan rak ngeih lo ruangah a chuakmi maw ti bantuk a rak si tawn. Mah caah cun zungzal caah a si lo. A dam khomi, bawmh khawhmi, bawmtu ṭha ṭha tampi kan pawng an um hna. Cu belte cu bawmh hal ah hin kan khul nuar bak hlah seh. Bawmh hi hal bak ding si ko. Tahchunhnak ka ton tawnmi cu micheu cu um, professional te pawl i bawmh va hal psychologist te pawl hna va kal khi hruh le mihrut an kan ti la ti bantuk i a ruatmi hna kan um. Hruh si lo. A ngaingai ti cun kanmah nih kan hmuh khawh lo ning in thil tam tuk an hmuh cu. Tahchunhnak ka chim ahcun Pathian he kai pehtlang kai pehtlaihnak lei zong ah hin mental health ka ṭuan hnu ah hin minung hi kanmah le kanmah rak i hngalh le te pawl hi number one bak rak si cu. Keimah zong hi tam tuk minung kong hi mental health ka cawn hnu i ka uar deuh chinchin mi cu minung kong tampi a ka hngalhter. Mah minung kong tampi a ka hngalhter tikah cun theihthiamnak kha rak sem rak ra thluahmah cu tam deuh. Theihthiam piaknak cun hmurka rak i sum ding te pawl hna ti bantuk pawl hna khi rak ra cu. Le mah tikah cun kha bantuk bawm khotu te pawl kha bawmh hal kha daithlang bak hna hlah seh timi kha van chim ka duh ta. Le Mah ruangah cun atu bantukin kan pawngkam ah bawmtu ṭhaṭha an um ko lai i atu keimah ka phei zong cu ka sernak a ruang zong cu ka bawmh khawhmi hna an um ahcun ti si cu mu. Nain cu belte cu zeilo ah a rian ka ṭuan ve caah khan duhning cun reply ka tuah khawh lomi cu um la. Kai manh ve lo tikah khan le mah te belte cu nawl kan duhmi hna si. Asinain a hleice in Australia te pawl le bang hi cu kan rian ṭuannak si tikah khin US te pawl hna kha cu kan theih lomi va tampi la lo mu. Mah ruangah khan bawm khotu le thil khi kanmah tein kan i tuah kho lomi a lamhruaitu khan rak tampi ko timi te kha thazaang pek ka duh i mental health hi zungzal ca si lo. Caan tampi ahcun a bawmtu si loin cucu thla na cam lo ruangah sala mah ti si ruangah sala ti te pawl kan ti. Kan mah kha kan fian lomi kan chim sawsawhmi si. Le a tongtu caah cun question biahal awk ummi cu mah kha a caah bawmtu maw rak si maw thilrit dah rak si timi kha a ruah kan phial tawn. Dih pah ko. Le chim ko. Khaka ka zawn te kha sia donghnak van si ko natein se Laimi cu Khrihfa kan si tikah kha bantuk thil kan tonmi paoh kha Pathian zumhnak lei ah daithlan le cu khawh cun hi bantuk pawl cu thlacam te pawl ahcun a dam ko la, ṭha ko la ti zong in khan ruah khawh a si i mu. A bantuk tete kha biaknak he khan ai rak sign maw sign bak lo dah. Cun biaknak lei in thlacampi hau thengmang lo tein kha khan mental health ah khan va kalpi ah khan damh khawh bak a si ko te. Cun kha va kal tik ah khan phaisa lei kap te pawl zong he a dih pah maw zeidah a lawh? Kan rianṭuannak ah hin experience ning ka chim ahcun pastor te chungkhar zong an ra ko. Khrihfa i timi zong an ra ko. Ka ti cang bantuk khan kan pianthar cangka in vawlei kan chuahtak lo caah vawlei ah kan nung rih caah kan pumsa in kan nung rih i kei Bible ca ka fian ning cun Bible ca ning kan cawnpiak ning an taksa thinlung thlarau dam hi si. Le mah taksa thinlung thlarau dam focus loin kanmah duhmi te lawng kan focus sual ahcun kan palh kho men. Bible ca ning lo hna na si kho men. I taksa thinlung thlarau dam a si ko i Khrihfa kan si le si lo le biaknak kan si le si lo ah khan si loin kan i zohkhenh le zohkhenh lo cun kan tonmi thil tampi ruang zong nih khan a rak neih deuh. Le mah ruangah khan tuan na question ah khan mah bantuk sorry na van ti cu van repeat than ta lam. Se kha bantuk mental health te pawl kan van neih tikah biaknak lei te pawl ah ai pe a si ko lai ti bantuk te pawl ruahnak mu. Khrihfa Laimi cu Khrihfa nun in a ṭhangmi kan si ruangah zeipaoh base in kan hmanmi cu Khrihfa in tahfung kha kan lak lengmangmi si tikah khan mu. Tahchunhnak ah kan duhmi paoh khi a phunphun kan puh tawn hna. Tihin ka ti tawnmi cu tihin si. Khuachia nih a tuahmi le zeilo pawl cu siseh law kan rianṭuannak mi a ṭuanmi pawl khi Khrihfa an si lo min tampi cu. Khuachia si ahcun khuachia cu Pathian thlarau lawng nih a ṭhawl khawh cu. Le ka chim a fiang ngai ko lo maw? Le mah i rian a ṭuanmi pawl kha Khrihfa lo zong an si ko. Natein tampi an dam ko. Se se. Si. Mah tikah khan khi ka timi khi si ko cu kan ruah ning le kan fian ning te lawng khan kan chim rih tikah khan mah ruangah khan dawt tuan deuh i ka timi pulpit cung te pawl i kan chim tik zongah hin i ralrin ngaingai haumi cu mah kha si cang. Le Baibal ca ning kan kir bak ko ahcun Jesuh chan lio zongah khuachia rak ṭhawlmi pawl hna kha amah an ṭih ruangah a si cawng. Cun a zultu pawl zong nih an van ṭhawl hna. Ka chim duhmi cu Pathian thlarau an chung um tikah khan an cel lo. Atu kan rian mah bantuk zong cu siselaw kan rian ṭuannak i a ṭuanmi pawl khi um, Khrihfa lo an tampi ko. An dam hna lo tinak si cawng. Le biaknak ah khan rak i san lo timi kha. Cun chia caan ah cun a piangtharmi ti bantuk zong si ko lai nain minung timi cu an derthawm caan silole thil pakhat khat ruangah khan rak um em ko. Le biaknak min kan hman tikah hin kan hngalh lomi thil le khi kan theih lomi thil ah khin tam tuk khi bia kan chim sual dingmi khi ṭihnung ngai. Si, thank you kan i lawm. Vei lo aw. Ka lung ah a um ngaimi mental health kong a si lo natein chim awk na theih si ahcun vang kan chim tuah la um lo cun kan donghter lai. Zei ruangah dah Laimi ti thengmeng si loin a ram thumnak ah hin Zeidah si cu a min cu kan fale pawl holh thiam lo le holh loin an ummi khi Autism maw? Autism kha. Mah autism kha kha kong kha van chim awk na van thei bangmi um hna maw? Nang na line cu a si lo natein kha kha ka concern ngai i zei ruangah dah nu le pa a dam komi zei ruangah dah hika ram ah hin hi tluk in kan fale pawl hi bantuk thil he an ton timi te khi zeidah a ruang bik a si? Nau an pawi lio ah sii an pekmi nih maw a chuahter maw? Zeidah a reason a si hihi Laitlang hmanh ah kan eidin hi a ṭha lo kan rak ti ko natein na van chim le vitamin organic bak kha rak si le asinain kan van chim duhmi cu Laitlang hmanh ah hi atu bantuk dirhmun hi kan tong lo cu mu. Nain a ram thumnak ah hin Indianapolis hmanh ah hin dawng 50 hrawnghrang a luan ciami kum hnih hrawnghrang ah khan ka ka theihmi si atu hi cu kan a tam zong kan tam deuh kho men mu. Kha bantuk kha si tikah khan a mak ngaimi thil a si. Hi kong hi ka concern ngai. Na theihmi um si cun mah kong te hi vang kan chim bang tuah law. Um, atu kan rian ah hin autism hi autism le ADHD timi hi ai tuai peng an i tuai kho ngai. Oh. Cun trauma zong hi ai tuai kho rih. Autism hi cu a fawinak in chim ahcun um, div ke ṭhen kan taksa a ṭhenmi le taksa a ṭhenmi le thluak a ṭhenmi kha a fawinak cun ai ruang lo hei ti ko seh. Taksa a ṭhen tluk khan thluak a thluak a thluak a ṭhang lo. Mah ruangah khin ummi cu mah ruang mah ruang bak ahcun a si ti cu ka chim duhmi si lo ei ti. A si kho tawnmi cu tuan deuh ka ti bantuk khan innchungkhar te pawl ah khi genetic in a kalmi si ve cu bio in bio in pakhatnak a kalmi si ve cun tahchunhnak ah ummi cu faphir te pawl hna an si ahcun mall ah i li bak si. Cun an unau ah autism hna a ngeimi an um maw? Hei ti bantuk. A ruang pakhat lawng um lo. Mah ruangah khan autism te pawl assessment tuah ding ahcun keimah zong cun na van ti le fundamental assessment tiang cu ka dih cang. Lam ke fundamental assessment te le co-occurring ti maw autism le zathlai tuai tawn timi bantuk mah ruang khan ADHD ti bantuk trauma ti bantuk kha ai tuai chih tawn mi kha si le a fawinak in chim ko ahcun mah khi cu thluak le pum ṭhenmi kha ai ai ruang lo i a chuah khawhnak a ruang cu bio lei zong ai san kho cun um, u le nau le ti bantuk an pawngkam ah a ngeimi hna nan maw ti bantuk mu. Fawinak ummi cu mah khawh cun zeidik thil pakhat khat na ti bantuk khan an rak chuah lio ah maw silole an nu le an pa nih pakhat khat zeidik a rak um kho cu um. Natein a ruang mah bak cu ka ti lo. A um ti cun chim a har tuk. Ka chim cun ka palh fawn lai. Mah ruang khan ṭha tein assessment tuah ta hau. Le tu hika zong ah hin Australia zong si ko a tam chin thluahmah a tam chih khi mah ruang din ei mi zong cu rak i tel kho men. Din ei mi zong kha rak tel kho men. Tampi kan kan hmuh ko. Sabelte cu um, anmah pawl bawmh khawhnak ding ah a ṭha bakmi pakhat ahcun fian ding ahcun atu a rak zohmi zong ah a tongmi hna um sual ahcun mu. Annih nih kan nang kanmah nih tahchunhnak kum hra level cio kum hra cio cio minung zong ah an fian ning le autism a ngeimi pawl le ADHD a ngeimi pawl nih oh sorry ADHD si lo autism a ngeimi pawl nih ai an i fian ning hi ai lo lo timi hngalhpiak thiam hi biapi tuk. Tahchunhnak ah ummi cu kum hra cio cio an si hnga i pakhat kha autism ngeimi si lai pakhat kha autism ngei lomi si ahcun a ngei lomi kha cu thil kha a phunphun na chimh ko hnga. Ṭha tein normal tein. Natin a ngeimi kha cu kan khi kan chim tik hna khin a biapi ngaimi cu information na kha tampi pek lo hna. Ti bantuk mu. Tahchunhnak ah ṭha tein duhsah tein anmah an fian khawh tawk tein um tawnmi cu um, bianeng hei ti bantuk nak hi fian na herh deuh ngai tawn cu. Tahchunhnak ah capo kan seih tik zong ah khin phundang deuh khin an nih cun an fianmi khi capo hi cu nih chuak chuak lo ti bantuk an fianmi zong khai dang. Mah tikah khan kan biakchawnh tik hna ah hin um, kan chimmi hi an fiang kho maw timi kha chim hngalh hau. Talo cun kan chimh len hna nga la natein an fian lo ahcun makha pakhat le pakhat karlak ah khan thintawinak a chuak kho. Se, mah autism thil sining hi cu amak ka ti ngai le zeitindah atu na chim na cha in uh, hringtu nu le pa pi le pu dirhmun zong in a si maw van ti kha bantuk kha US ram ahcun kan ngandamnak pawl kha kherhhlai le zeilo kha a si i a ram thumnak ahcun khakha kal ning dan a si. Kha bantuk a si lomi tete ti ko usih law mu. Kha bantuk tete zong nih khan an van tong ngai cu. Kan Laimi hrimhrim nih tluk kan tonmi khi khuaruahhar thil ngaingai khi a si. Zei ko dah mah hihi a reason bik a si hnga timi hi kei zong ka ruah ngai. Teacher, nurse te pawl zong hi ka hal hna tikah hin hi bantuk hi ṭha ṭhin an kan chim duh ve lo cu mu mah mah zeidah a chuah taknak a ruang si timi hi mu. Dai an i solhphelhmi hna khi ka lawhter pah an chim dan khi ka ngeih tikah khin. Zei ruang tiah cun mah kha a ruang kha pakhat pahnih lawng si lo a rak tampi ka ti bantuk in ṭha tein assessment tuah hau mi si cu. Um, psychiatrist te he assessment kan tuah tawn hna khin minung pakhat ah kan don ah zi pathum bak kan rak sung. Mah tluk a si tikah khan fawi tuk i kan chim ahcun palh dingmi kha tam tuk. Mah palh dingmi a tam tuk ruangah khan fawite chim awk ṭha lo, ṭha tein assessment tuah hau. Le mah ruang cun in chim duh lonak si lai. A ngaingai cu cun atu zong atu chun zong mental health an tuan deuh ti bantuk in question zong in duh ning ka answer lo kho men. Zei ruang ti ahcun uh, khi zeitindah minung tampi nih cun answer khi answer seh tiin ka duhmi khi ka fiang ko. Natin khati an duh ning in kan answer sual ahcun a palh kho men. Mah ruangah khan maw mah kong he pehtlai tein atu ka ca kha ka ṭialmi pakhat ah point te kan share te la ka timi kha. Atu kan biaknak zong ah hin siseh, kan miphun lak zong ah hin siseh, kan piahtana ngai pakhat a simi cu a hmaanmi ṭenhnak in tako ṭenhmi hmaanter ei zuammi kan tam deuh. A dik bak. Ṭenhmi hmaanter cu zeidah si? Ta keimah nih ka pek ning ahcun mu. A hmaanmi ṭenhtu si i zuam loin an ṭenh an ṭenhmi paoh kha hmaanter peng an i zuam. Cunih cun Khrihfabu siseh, miphun siseh, community siseh, a hrawh peng. a buaiter peng. Zeiruang ti cun cu an ṭanhmi cu an ṭanhmi nih cun an ṭanhmi lawngte cu hmanter peng an i zuam ruangah cun mah an i zuammi nih khan a phenh hna silole a donh hna caah a hmaanmi an hmu kho lo. Cu ruangah bia mi biachimmi an ngaih tik zongah khan a thar cawn duhnak lungput in si loin an theih ciami le an pom ciami bawmtu sawsawh men, proof petu sawsawh men ah khan bia an ngai tawn. Cucu a poi bak tawnmi si i hmailei kan kal khawhnak ding ah an kan dawntu bak kan miphun ning hmanh a simi cu kan ṭanhmi paoh hi hmaanter kan zuam caah a si. A ngaingai cun Khrihfabu zong an lak ahcun denomination he tampi um caw kan miphun lakah. Kan biakmi ai khat bakmi focus loin kan biak ning ai dangmi kan focus dih ruangah an kan ṭhencheuter piak. I mah i a poi tukmi cu ṭanhmi hmaanter lawng i zuammi nih cun an ṭanh lomi le an pom lomi paohpaoh cu an hnon, ignore an tuah. Cu ruangah cun a hmaanmi ṭanhnak ding hi a hmaanmi ah i fonh khawhnak ding hi a har tuk. Tahchun siko cu biak kan biaknak zong hi Pathian kong zong hi ka ti cang bantuk khan kan biak ning ah dawh kan buai ko cang. Mah ruangah cun a hmaanmi kha a ṭanhmi tu khi i zuam i kan keimah hi a ṭanh ka ṭanhmi lawng ma hmaanter ai zuammi ka si timi hi i check ding ah an biapi ngai. Tilo ahcun kan ṭanhmi lawng te kan hmaanter peng. So tu mental health te pawl zong hi a pom lo min tampi ko ka hngalh ko. Natein a phung si ko. Ton ve ta lo, pawngkam ah hmuh ve ta lo ahcun fian khawh cu si lo lo mu. Le mah ca khan ṭanhmi hmaanter he ṭanhmi hmaanter lawng rak i zuam hi ṭihnung ngai. Si si. Mah cucu thil a kal tawn ning a si i ṭha ngaimi bia a si. Pumpak cio nih assessment kan i tuah ve ding a biapi ngai. A hmaan lomi thil kha hmaan ding in a dirpimi, hmaanter ding in a dirpimi kan si maw timi kha mu kan dir check kan Cun bia ka ngaih tikah hin ka ṭanhmi hi a proof tuahtu dong cawn a thar cawn duhnak in maw ka ngeih maw ka hngalh ciami le ka pom ciami tu hi dah a proof si sawh lawng na mu mah lawng dah ka ngeih timi hi a biapi tuk fawn talo ahcun mah a thar cawn duhnak lungput in kan ngeih lo ahcun ṭanhmi hmaanter i zuam pengmi kha kan si lo. Se kan bia kan van donghter la kan ti natein kan van donghter lai hrawnghrang ah khan hika hin live in khan an kan van zohmi zong kha an van um pah caah khan mu Pate ka bia kha ka van sauh pah ṭhan i hmailei ah atu le tu bia kan ruah thiam sual lai lo ka ti ruangah khan. Cucaah cun a donghnak request pakhat kan van tuah ṭhan la. Cu khawh cun single single one on one biaruahnak a si ko caah khan te zalong tein khan kan chim ko lai i kan chim ko i. Training na pekmi zong kha a ṭha ngai tiah ka ruah i a hram a thawk ka chim bantukin. Live thlahmi ti khan ka van zoh tikah khan mah kha Pastor Mang Bik Cung maw si kha? Thantlang ah sian rak kai ṭi kan si i maw mah kha. Na bia na van peh hlan tiah Pastor Mang Bik Cung kha a ka support tuk le kai lawm bak. A ka support tuk le kai lawm bak kha. Se se. Mah kha sian rak kai ṭi kan si. Delhi zong ah khan caan khat te cu kan rak um ṭi. Se. Mah kha ka van zoh. Le a donghnak ah van hal kan duhmi cu mino na si nang zong. Cu ruangah cun mino sinah te leadership kong he pehpar in na cawnpiaknak chung zong ah siseh, na thinlung ummi hitihin nung tuah hna usih, kal hna usih, zeidah kan hrial awk a si timi mental health kong si ti loin mu leadership lei ah mah te cu a donghnak mino caah nang kan cah duhmi van kan chim bang ding in kan van sawm. Cuticun kan Kan lawm bak si. Zei ruang ah dah training te pawl leadership lawng si lo kei hi training ka pek bakmi hi ṭhanchonak hi si. Cu ṭhanchonak training biatak te ka peknak a ruang cu atu i mental health lei ka ṭuanmi suicide prevention ka ṭuanmi ka zoh tikah mah kong mah lei he Atu a ngaingai ti cu kannih nih cun mental health te pawl kan tonmi kan miphun nih kan tonmi hi atu i hika i ka ṭuan liomi ka experience te pawl mah level he van chim ahcun kan tonmi hi cu a tlawm tuk rih cu. Hika i ka ti lengmang cu capo in ka hawile sin zongah rian ka ṭuannak i ka tonmi pawl a ca van ṭial ning a rel nan fuam tuk la ka ti. Khi a interesting kho tukmi thil khi an tampi. Le ka chim duhmi cu mah ruangah khan ṭhanchonak hi zei ruangah dah fak pin mino sin training ka pek ti ahcun ṭhanchonak hi caan kan ngeih lio le kan no lio ah biatak tein kan zuan hnawh lo ahcun caan a kal i kan kum upat deuh tikah cun kan thazaang der kan ruahnak zong a der deuh thluahmah la cu mu. Thil kan tuah khawhmi zong hi a tlawm deuh thluahmah lai. A khuanji opportunity cu tampi hmanh sehlaw a tuah khawhnak kan ngeihmi kha a zor cang ahcun kan duh ning kan tuah kho ti lo. Mah ca cun ka training hi live thla cu ka siang bak lo. Zei ruangah tiah cun a ka sawmmi paoh nih i miak hna seh ti hi cu kalpi ning si le. Siamang bik zong kha rak chawn te law tampi in chim te ko la. Ka zum. Le ṭhanchonak le leadership te pawl hi zei ruang dah a biapi tuk ti ahcun nihin mino thaizing hruaitu tiah an kan chim lengmang. Nain kei nih question ka ngeihmi cu tuchun hruaitu nih teh zeidah kan lam kan sial piak hna. A ngaingai cun Khrihfabu zong hi kan Khrihfa hruainak zong hi kan biakmi zong Pathian zong hi kan biaknak zong hi hmun seh ti kan duh ahcun a rak pehzulhtu minung an um hau. Cu a pehzulhtu minung an um khawhnak hnga ding caah cun a pehzulh duhtu minung kan ngeih hna hau. Cu kan ngeih khawhnak hnga ding caah cun leadership a dam hau. Leadership a dam lomi hmun ah a hleice in mino tampi cu rianṭuan na harh lai lo. Tuan deuh i ka timi kha a hmaanmi kawl loin a ṭetmi hmaanter mu mah bantuk ai zuammi kan tam tuk rih cu. Le mah caah cun leadership training zong hi minung ka focus nak a ruang cu. Member an um ruangah Khrihfabu cu um hmasa cu. Member an um hmasa cu ruang cun Khrihfabu van um cun Khrihfabu zong a um te lai lo nak a ruang cu member an um lo tikah si la. Member an um khawh peng nak hnga ding caah cun chan tampi ahcun kan biaknak rian kan ṭuannak zong ah hin minung focus hi tam deuh in thazaang pek ding ah hin leadership training zong ka chim. Zei ruang ti ahcun minung number one zulh duh dingmi kan si ahcun zumhmi kan si ta hau. Lo maw? Kan zumh lomi hna minung cu kan zul duh hna lo. I hlan lio chan ahcun hruaitu hna nih hin an hruaimi hna him tein an rak ven tawnnak hna cu fei le nam le hriamnam hmang an rak si. Atu kan chan a hlei in ram thumnak te pawl lebang ah hin cun hruaitu hna nih hruaimi kan kilvennak hnga ding caah hin hriamnam hman hau ti lo. Fei le nam le meithal hman hau bak lo a hleice in Khrihfabu ahcun. Asinain zumhmi kan si cu biapi tuk. Zumhmi kan si lo ahcun atu ka timi biaknak rianṭuan ding a van peh te tu dingmi minung kha tampi kan ngei hna lo. Cu minung zei ruang ah dah biapi tuk ah chia hau ti ahcun ma cu kan Bible zong nih kan timi ka si ko. Na pawngkam ummi minung hna kha daw hmasa ta hna. Mah hnu ahcun Pathian ka dawt na timi zong hi sullam a ngei lai timi si cu. Tilo ahcun mi lihchim na si ti cu. Le mah pawl i zumhmi kan si khawh nakhnga ding caah cun zeidah biapi tuk ti ahcun bawmtu dirhmun kan um lio ah hin kan hmurka i sum hi biapi bak. Confidentiality an kan chimmi pawl hi ka chim tawn na te michel cun uar lo ngai. Zapi ca thla kan cam hmanh ah hin i ralrin hau ngaimi cu mi mi confidentiality hi kan phoh sual maw timi hi si. Le mah caah cun hruainak kong he hin atu kan chan ahcun kan hruaimi hna him tein kan vennak hna ding caah cun confidentiality ven piak hi a si rua tiah ka ruah. Cu nih cun atu i kan i ceihmi an lungfahnak, an ngaihchiatnak kha a zualtertu si loin a hnemtu ah tampi thluachuah pek lai ti zumhnak ka ngeih fawn. Cucaah cun leadership training zong ah siseh, cun a hleice in mino le bang hi cu ṭhanchonak ding caah hin fakpi in training ah ka chim pengmi cu mah pawl hin si. I kan ṭhancho lo i caan hman ah siseh cun kan nunnak caan hman ah kan daithlan sual ahcun zeidah chuak tawn tiah cun hmailei ah kan kal dingmi lamthluan khi a har chin thluahmah. Hika kan rian ah um pengmi ka hmuh peng kan hmuh pengmi cu innchungkhar an rak i thawknak nu le pa sianginn a kaimi le kai lomi hmanh nih khan tam tuk an fale caah nun lamthluan ah bia chim cu. Mah si tikah khin ṭhancho hi mino nih hin cun atu kan ram kan sersiamnak hnga ding ca zong ah hin kan ṭhancho bak hau. Ṭhancho ka ti tikah hin sianginn sang pipi va kai theng lawng ka si lo. Si si. Atu i ka chim lengmang mi training ah ka chim lengmang mi ahcun 2025 i ahcun atu bia ngaimi zong nih hin sana seh. Tampi kan ṭhancho lo hmanh ah biasum tal hi cu ṭhangcho ko hna sih. Biasum kan ṭhancho ahcun a herhmi deuh kha zeidah kan chim lai le bia kan i ruah lai timi kan focus ahcun kan community kan miphun lak i kan i bia kan i ceihmi pawl zong hi midang ca damnak si lai. Cucu Bible nih kan duhpiakmi zong si. Mah kha training kong le leadership kong le he cun siseh law tilo cun kan caan kha sau tuk sual la lai. Siseh siseh kan i lawm taktak si. Si atu zan ah bantukin lungthin lei ngandamnak kong he pehpar in kan miphun caah a ṭha lai tiah biaruahnak na caan na van ka pek caah khan kai van lawm taktak timi kha van chim ka tuk le maw. Cun Si an kan rak zohtu nu le pa u le nau nan cung zongah kai lawm timi kha van chim ka duh bantuk khi kan mino kan ti ko lai. Mino chungin kan fale chungin bochan awk tlak a simi kan miphun caah zeidah a ṭha, zeitindah kan kal lai ti bantuk an kan chim khotu dirhmun ah kan fale kan mino le an chuah khi Hringtu nu le pa caah hin cun zeitluk in khin dah lungthin a va dam hna, va nuamh hna. A ruang cu kan fale cio hi hitin um hna seh ti kha mi dang caah mi hmai ah a dir khomi, a ṭhu khomi si hna seh ti kha kan duh piak ciomi hna kha an si. Sihmanhsehlaw cu dirhmun ah a dir kho lomi tampi kha kan um. Hi cu bantuk lio dirhmun ah atu bantukin live i biaruahnak ah tu bantuk kan miphun sharing an kan tuah khawh hi a sunglawi tuk i hika hin Salai Mang Bawi zong Salai ti kha keimah nih kan van pek chommi si le mu. Kan lawmh i kan miphun caah Pathian nih in hmang ko seh. Cu khawh cun kei hi ka van chim tawn hna cha khan Religious and political voice kan ti i biaknak le ramkhel kong tu hi focus deuh tu khan ka kalpi mi a si. Mah hi kan miphun nih kan hngalh deuh ding ah tiin a biapi tiah ka rak ruah i 2017 in khan ka rak ruahpi mi hna a si i sihmanhsehlaw kan miphun ca a herh rua tiah ka ruahmi paohpaoh kha cu a karlak ah khan ka van tenh pah lengmang i cuticun an kan cawnpiaktu hna zong an si ah kanmah mipi lawng an kan chimh lawng si loin kan mipi zong nih thei hna usih ti zong kha ka van duh ve caah khan biaruahnak kan pa le zong khi ka van neih tawn hna. Le atutan ah hin hika hin Salai Mang Bawi hi ka theih kei cu hlan ah kan rak thei bal lo. Kan rak thei bal lo i hika hin van chim ta ka duhmi cu thil hi thil ṭha he kan i timhmi hi a si ko natein minung cu atu na van chim bantuk in mental health lei a baumi cu thil kha ṭhatnak si loin a chiatnak lei lawng tein khan hmuh an i zuam na ti bantuk in khan minung kha kan rak tlamtlin lo ruangah khan kan i tinhmi cu mipi hrangah kan miphun hrangah tiah kan i tinhmi a si ko natein soiseltu kha an rak um peng ve cu ti. A dohtu an rak um peng ve. Natein thazaang a ka rak petu kha an rak um peng ve le pumpak in hin ka messenger ah hin thazaang a ka rak petu hi an rak um peng ve. Cucaah cun thazaang a ka petu nan cung zongah khan kai lawm timi kha van chim ka duh. Le Thazaang ka van in pe ve ta kho maw? Hmm? Thazaang ka van in pe ve ta kho maw? Okay. Se oh va van pe ta ko na van chim. Tawite tawite. Atu bantuk i bantuk training ka pek tawn mental health lei ka pek tawn ah khin thazaang rak lami khan um tawn. La tuchun ah chim ka duhmi cu atu chun i kan tuah ruangah minung pakhat a nunnak hmanh a khamh khawhmi um ah a si kho cu mu. Thazaang a rak pe men um ahcun atu chun hi credit hi kan i hrawm bakmi si. Nangmah nih nangmah le Kawi peng Adelaide ah ummi mu amah nih khan a rak in chimhmi si rua ti ka ruah. Mah nih khan nan tuahmi si. Kan kan pathum ning te khan credit kan i hrawm timi kha van chim ka duh. Cun pakhat te thazaang pe kan duh cu thil kan tuah nangmah zong tu na kalpi mi ah khan kan upat bak. Mah cun cun na kalpi khawh cang le. Cu belte cu zeitluk an in soisel zong ah khan anmah ṭenhmi hmanter duh ruangah man ka soisel maw timi te kha cu na philh lo ding ah thazaang pek an duh. Cun chan tampi cun minung cu an duh ning paoh in kalter in kan duh men rak tampi cu. Se se. Nangmah na lam te kha tu tiang na kal khawhmi kha kan upat cun thazaang zong kan pek. Pathian nih hmang chin seh. Se se. Se atu kan nai ngai zi kong zong ah anmah duh ning tein a ka van control ning a ka van timhmi zong kha an um tak hmate maw? Natein zeidah kan i tinhmi kan vision le kan kalpi ning kan principle si timi kha keimah nih ṭha tein kai fiang i kai tlaihmi kha si i. Le tutan zong na van chim hna chan khan Facebook ah thazaang a ka rak pe tawntu unau pakhat nih kan i hmu kan i hngal bal lo na te khan Facebook tu ah khan thazaang peknak le siaherh bia a ka ruah tawnmi a si i amah nih khan a ka van ti tikah khan hi kong hi van kan ruahpiak tuah law a ka ti tikah khan okay a ṭha ka ti ka cohlan. Le nangmah hi kan theihmi na si lo. Le ka van chim duhmi cu bia ka ruah hna tikah hin keimah siaherh bia a donghnak ah van tenh ka van duhmi cu mipi zong nih an van theih dingah bia ka van ruah bia ka ruahmi hna a sawsawh ka ruah hna lo. Bia ka van ruah hna lai ka timi no deuh an si zongah ka sawmmi hna he an dirhmun hi a kumkum in hin ka zoh ta hna ka ti lai cu te. Ka zoh ta hna ah atu cu amah hi cu mipi ca biachim ding ah ai tlak ko. A dirhmun hi a ṭha ko. Hitin ka sawm si ahcun pingpalo in mah lung duh salam in bia a chim a hmangmi a si lai maw? Kan kalpi duhmi hna chim loin mah duh salam in bia a chimmi hna an si sual ahcun ti bantuk kha tlawmpal te tung ta chet ka tuah lengmangmi kha si. Le nangmah kha ka van chimh tikah khan kha ka chimtu pa kha ka zoh tikah khan okay amah nih a chimmi cu a ṭha ko lai ka ti hi mu. Mah khakha kan van sawm. Kan van sawm le cangka than nangmah zong kha na portfolio zong kha tlawmpal te ka van zoh. Okay a ṭha ko lai ka van ti. Le ka van chim duhmi cu nizan ti ni kan hnu zarh te zongah ka page in hin bia a chim duhmi kha vei kan ram kong chim ka duh ve a ka timi khan um cu. A cheukhat cu na page hi na ka hlan kho lai maw a ka timi zong an um cu aw. Kha bantuk hna kha an rak um cu. Asinain ka theih lomi an dirhmun, an background ka theih lomi hna kha cu hihi cu ka sawm hna a si i an chim duh ai pat ti paohpaoh in ka sawm hna le ka zei lo hna si cun kan mipi caah zeidah an chim lai timi kha ka tlai khawh ka tlaih khawh lo caah khan maw an dirhmun mah ruang khan kha bantuk kha ka sawm lomi tete kha an um pah len le ka van chim duhmi cu tutan hi kan theihmi na si lo cu hlan ah khan na background na dirhmun kan thei lo na te khan keimah ka Facebook thazaang a rak pe tawntu pakhat nih refer recommend a ka van tuah tikah khan amah zong respect nak in cun nangmah zong respect nak in mu na dirhmun ka van zoh tikah ka van tuahnak a si timi te kha van chim ka duh le ka van point out duhmi cu thazaang pe lotu soiseltu miphun caah santlai ṭhahnem in tiin a caan pek in kan tuah ve ko lio ah dohtu kha an rak um lengmang ve. Cun biachim holh rel zong he kan thiam lo le a cheukhat hna nih cun bia he a vel in na vel ti bantuk maw biachim he rak thiam dih hna usih rak fim dih hna usih law a fimmi hi an lang hnga lo cu aw mah ka si le an bia chimmi lila in hin passive le active timi in hin bia he van khirh khoih lengmang ah khan cun an chimmi lila khan bia kha a pit ding khi si le kha bantuk thil vialte kha van cuai thlai in van theih thiam kha biapi ngai le keimah zong ka chambaunak a um ko. Nain siaherhnak kan kan tuah. Siaherhnak kan tuahmi cungah soiseltu an um. Cu lakah thazaang petu an rak um. Thazaang petu nan cung te ah khan kai lawm. Cu khawh cun nihin ni tiangah bantuk in biaruahnak kan tuahnak tete ah hin religious and political voice thazaang petu, like a rak petu, share tuahtu nan cungah kai lawm. Cun a hleice in sawm kan duhmi hna cu bia kan ruah hna tikah hin bia kan ruahmi hna hi thazaang peknak ding caah hin like hi pek hi kan miphun nih hin ṭhawng deuh ko tuah hna usih timi hi van sawm kan duh hna. Hika hin Siamang Bawi nih a chim bantukin ṭhancho ti tikah bia i sum zong hi ṭhancho a ti bantuk in khan social media chan a si ruangah i thup tuah hna hlah usih. Bia kan chim tikah speaker hi thazaang peknak ding caah hin like le share bantuk tein hin biatak tein hin kan miphun hi ṭhangcho tuah hna usih. Mizo kan unau khi kan tahchunh lengmang khi Mizo cu Facebook hmanh si lo YouTube bak a si ko natein dakaw zeitluk in dah follow an tuah, zeitluk in dah comment an pek, zeitluk in dah like an tuah mu. Kan kan miphun cu kha bantuk ah khan kan bau ngai rih. Cucaah cun kha bantuk te zong kha thinlung lei he ai ai saimi a si. Thinlung ṭhancho ahcun kha bantuk zong kha a ṭhangcho dingmi kha si i kha bantuk te zong kha kan ṭhanchonak hnga ding caah hika hin kan van sawm duhmi hna si. Le cuti si ahcun nazi pahnih bak bia kan van ruah le kai lawm. Kan bia ruahmi kan miphun caah tlai ṭhahnem si ding in Pathian nih thluachuahnak kan pek piak seh. Cun nangmah zong kan miphun caah mino na si bantukin hmailei na kar hlannak ding caah Pathian nih lam in hruai ko seh tiin khan kan bia kan donghter lai i an kan zohtu nan dihlak kan i lawm. Khah mangṭha te rih ko ne hna usih. Okay.